I nos vishon, Polítika, farándula, aktualidat, Honrando bo konfiansa. Sintonisá 21 di yüni próksimo, djarason, dos or di Kòrsou, ocho or di anochi di Hulanda, otro Palabra Kla di aki ku invitado Anthony Amadeus Godett. Veteranísimo, un konosedó di polítika, un konosedó di strategia polítiko, un analista polítiko i huntu kuné nos ta ban analisá dos aña Gabinete Pisas, kon e por evaluá e dos añanan ka pasa, pero tambe e parti ekonómiko, e parti sosial bastante dekadente di Kòrsou, kon e ta kere ku nos ta ban remediá esaki, kiko ta e aporte ku nan i nan partido por a duna i ta dunando. Ke men sintonisá nos entrevista ku Son Original, Palabra Kla, programa ku boso a kustumbrá kuné ku semper ta profeshonal, al kaso i konsiso. No lubida shonan dia 21 Palabra Kla riba bo entrevista ku esun original. Felis, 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 felis. Felis noche. Salva Kòrsou. Felis, felis nochi. Tur nos siguidó na Hulanda, un bon tardi na nos dushi na Kòrsou. Bon bini un bes mas den nos programa Palabra Kla riba bo plataforma Entrevista Ku. Awe trobe shownan un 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 programa sumamente interesante. Danki pa eksede nos e oportunidat pa drenta den bosan kas. Pasobra di bèrdat ayera nos ta tin un tremendo programa ku e íkono Mariano Heiden. Pero awe shownan nos ta sigui riba e kaminda, e kaminda brabu ku nos ta bayendo aktualmente. Awe bo sa mo mira mi den den un otro setting, ami tambe estudio ku estudio aki, studio di divorsio, pasobra ya mi kasá ban mi fe den kushina pasobra ayer nos a bai nos a pone un maraton, mi tambe ta stroba nan. Pero esei ta kita ku nos bai hasi, nos ta sigui hasi programa, ke men prepará boso awa, awe mi tin mi awa den glas. Bisa un bisiña, un ruman, un primo, palabra kla ta na kaminda. Laga mi yama mi ariba mi amigo kolega Don Angel Petronilia. Henry, kon kos ta Mi ruman. Bon, Ata mi bon. aki den mi den mi studio divorcio aki. Eh, ta bon. Ya usted pompa. Un feliz tardi ta bai na Kòrsou pa tur nos siguidónan i na Hulanda i tur sobra parti mundu. Um, danki pa ta acepta mi ku Henry ke karanan menos atractivo ki den boso pantaya kada rato di nobo, pero e afan ta pa bosnan wordo sirbi y a lo menos Henry nos ta puiru nos cara si esei laga tur hende comprende. Sí, sí, pero Xomara, Xomara y con dedo un tiki fino que você Xomara, porque tá bem trem. Henry, mas tempo bom canta, danki Dios so. Corriente na Kòrsou ta hopi frágil. Danki Xomara. Ta hopi great di tin bosan Shadira Beer, Xomara Eiders, Sonaiga de Lima, Altagracia, claro, hopi great ku bosan tei. Pero laga nos no sigui um, Sí. tarde kos, laga nos introduci nos um, invitado awe, Bon. señor Anthony Amadeus Godet. Ken no conoce? Aha. Godet, feliz a tarde no Kòrsou. Danki, danki Angel, danki Henry. Feliz tarde, mi hermano. Javier tambe. Danki pa esnan na Hulanda ku ta wak nos awoki den ora anochi. Feliz anochi. I esnan na Kòrsou tambe, um, feliz Climate Dia. Nos tei pa hasi un programa interesante. Pa esun ku ke siña ta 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 siña. Esun ku ta keda tapa wowo, keda ku wowo tapá, anto laga kos sigui pasa riba nan nan kabes. Sè, sigur, sigur. Señor Godet, awe nos a invitá bo pa entre otro um, analisá dos aña di Gabinete Pisas 2. Um, aparte di esei, um, Situashon sosial di Kòrsou ku tur hende sa ku eigenlijk bo ta di kuna di e preokupashon e men bo ta sali fo'i dje kuna di un dje hende hòmbernan mas prinsipal ka bringa pa hustisia sosial. Ke men mi ta kere ku abo no tin mihó hende pa evaluá e situashon ku bo ta konstatá na Kòrsou sosialmente i nos lo sigui atendé mas kosnan pero eseinan lo ta e itemnan mas prinsipal pa awe. Laga nos kuminsá. M'a konta ku m'a m'a den e promo mi tabata bisa bo ta veteranísimo. Laga nos di kuminsá ku Anthony Godett un ratu. Eigenlijk bo ta e prens heredero di lucha di bo tata defuntu. Mi ta kere ku tur hende por komprondé ku Anthony Godett a lucha hopi, el a mira lucha, manera mi tabata komprondé tambe, bosnan mester a mak mei hopi kos na infansia ku bosan tata mester a pasa den, pasó e tabata lucha pa hustisia. Bo por konta nos hendenan mas o ménos dje kuna ku bo a sali ei ta kon bin bo a skohe abo pa bira e prínsipe heredero te bo a bira e rei? Promé que, promé que, promé que contestar, um, tin un saludo especial pa bo aquí, Anthony, ku mi tin ku você, bom amigo Nelson Pierre. Anthony tem uma autoridade de cinco estrelas na história político contemporâneo. Great comentário. Tal by Angel. Sí, um, Nini, laga nos, Shonan, nos te llamé Nini, pues nos conoce otro tempo y tú hende sa con su nombre y cariño. Sí, no, uno uno por conocer eigenlijk cos. E no ta alias Nini, e ta mihó konosí komo Nini. Nini, konta nos. Saludo pa Nelson Pierre, mi amigo. Sí, oh. M'a nase den kas, un kas di um, ku ta bringa inhustisia. M'a mira djaserka e e lucha ku mi tata tabata hiba sin ningun benefisio personal. M'a mira e abusonan ku ta tuma lugá kontra di e klase trahadó, e hende pober. Anto ami tabata un di e shete rumannan ku ta esun ménos konosí. No ta shete ruman, un, un a fallecé, Mirna, Filomena, Jacqueline, Chandel, Humphrey, Ernesto y ami. Humphrey a, a fallecé na edad joven den un accidente cu el ben un bala cu muchanan mas grande cu ne, un bala plastic, a dale den, den su barica na un velocidad hopi alto di schop y el a bin fallecé. Ko serio? Sí, correcto. Si ta, si ta ta un homber mas grande ku ami, si ta el tabata e prins. Okay. E tabata mas forma na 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 curva ku mi. Okay. Pero Dios a decidí di tum'é den su reino tempran. Anto e rei um, e lucha a, a sigui. Nos a pasa di um, otro banda con la spek y finalmente den um, Pura Piedra. Ben ningun hende no bin kontra nos nada di di pobresa, nada di hamber. So nos ta tin bia ku nos mester a baha for di kama, laga hendenan ku nos no konosé pero ta mester di alojamentu, kuminda di nos kas, nan tabata bini. Nos a mira kon brandweer e tempunan tabata bin ku buskando papa mi tata dilanti sali patras basha awa na un velosidat hopi haltu den e kas i bai laga e kas manera nan a deshasí. Pues nos tata bai kuné dilanti nos bai bai ser'é dji pasobra e tabata brinka pa hustisia anto hustisia sin Am e kas aki di koló di kueru, e no tin ku nesta ken bo ta, ora tin inhustisia e ta sali lan defendé bo. Anto den e kaso aki e luchanan mas apresié. El a laga masha hopi buki, algun di nan ta den background aki pa mi. Ma lesa nan, p'esei mi sa tambe di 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 mundu su luchadónan i tambe inhustisianan ku a wòrdu kometé na mundu. I ora el a bira malu na aña no 91, m'a tuma over e lucha, m'a kontinuá e lucha na su nòmber, m'a logra kantidat di kos aki na Kòrsou te awor aki bo por mira nan, bo por mishi ku nan, pero un pueblo ignorante Un pueblo ignorante ku no konosé su historia ta kondená esaki ripití. Ke men, Barabas na inisio di mundu, un di ladronnan mas grandi ku mundu a konosé, ora mester a bai dilanti di Poncio Pilato i e otro pa wak kua ta bai liber, e pueblo a vota pa Barabas, e ladron mas grandi di mundu, i a neglishá e Salbador ku a bira e Salbador di mundu despues, ku ta nos bon bon Dios den e kaso aki. For di inisio di mundu bo a ripará ku ta esun inhustu e ta wòrdu apresiá, anto esun ku ta luchando pa e klase trahadó, e klase pober. Esun ku ta luchando p'e mes. Korekto, korekto. Anto esun mes ku ta luchando sin ningun ningun interes personal pa e pueblo, e klase trahadó, den e kaso aki ta wòrdu sakrifiká a base di mal informashon na e pueblo. Anto un pueblo ku den e kaso aki ta keda tene for di informashonnan balioso ku e mester disponé dje pa tuma e desishonnan robes. Keremi, keremi e mihó gobièrnu ku a eksistí e último diesdos, diestres añanan akinanan tabata e gobièrnu di Partido par, enkabesá pa señora Emily de Jong Lage, Humphrey Davelaar ku tabata enkabesá pa a enkabesá lider a enkabesá Partido Nashonal i mi persona ku e tempu ei tabata kabesá a liderá an Frente Obrero Liberashon Kindermei. Tur kos tabata kana den den e pais aki. Nos a drenta am aña 2010 ku un debe ku a wòrdu a minimalisá dor di Hulanda ku tabata di 5.5 mil miyon florin. A a kuminsá 2010 ku un debe di 1.7 mil miyon florin pa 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 nos pais i despues djei desaster, desaster i mas desaster. Pero aki ratu m'a prepará un programa hopi bon aki ratu Angel, Henry, esnan ku ta mira mira nos i skucha nos. So awe a kumpli net dos aña di Gabinete Pisas. Te mena no no ta kasualidat pero ta Dios ta obra ku awe mi ta den programa entrevista ku pa nos papia palabra kla. Anto kere mi ora aki ratu nos bai detaye algun hende lo rabia of bira kara skuin. Den kaso aki mi por yuda pero mi ta informa bèrdat i nada mas ku bèrdat. Anthony Godet, tende mi ki. E paso, bosa, mi nos ami ta den un limbo. Un limbo di kon, paso, mi ta kere Angel tambe, nos tin un ciclo ta entrevistando varios hende ultimo dianan, inclusive Primer Minister di Kòrsou, señor Pisas. Anto mi promé pregunta ku mi ta hasi semper bai, pasobra ami ta masha sinsero i Angel tambe, nos no ta biba na Kòrsou, nos ta biba na Hulanda. E bida kotidiano di di tur dia nos no ta make mei. Mi tabata ku vakansi ke mi a mira algu, pero bo ta biba na Kòrsou, bo ta bo ta medewerker den parlamento, bo ta hòmber di bario. Mi ke tende di abo, Anthony Godett, kon e situashon ta na Kòrsou aktualmente, awe kaminda bo ta sinta ei? Bon, den momento aki m'a pidi pa e e canción ku Mafalda a Miguel a a a yega canta nos nos gran artista Virgen di Ararat salba Kòrsou, Kòrsou ta na peliger. Te men un ta pon nada ma m'a pidi pa e piesa einan wòrdu toká pa e e mishi ku e kurason i e sentimentu di nos pueblo Pasa e realidat ku Kòrsou ta pasando den n'e momentu aki. Anto si no bin un kambio riba tèrmino kòrtiku, kos lo empeorá pa esnan ku keda atras na Kòrsou. Minister a menshoná ayera ku ta 2000 hende a bandoná den un aña Kòrsou, e sifranan e no por supstansi'é. Anto e ta hopi mas tantu hende a bandoná bandoná Kòrsou. Minister a papia di 149 mil hende ku ta habitantenan di Kòrsou. No, sifranan a ba i awor aki Kòrsou tin mas o ménos 145 mil persona ku ta biba riba dje. Pero nos falta den e kaso aki sifranan nos por kere, nos por konfia, pero no tin un sosial ekonomische bureau manera tin antes. Bo tin awor aki un sentral bureau for statistiek. Statistiek, sí, pero bo tin un censo. Pa organisa un censo, censo. Tin 12 aña ku e no wòrdu tene pa bo sa kuantu kachó, kuantu pushi, kuantu hende, kuantu ilegal, kuantu televishon, kuantu fiskal, kuantu kas tin sin koriente, kuantu kas tin sin awa. Anto nos ta tira tur dia un sifra den laria, anto laga pueblo pensa ku esei ta esun bèrdat. Pero aki ratu ku nos bai den mas detaye mi ta mustra ku sifra pa permití mi Angel ku Henry esaki ta nos minister president. Ma ku e programa di gobernashon 2022, 2025, anto ku boso permit, mi Sigur. bai den informashon kiko E show ta di bo, Anthony. E show ta di bo. Anto ainda e no a kumpli. Anthony, prome, prome ku bo drenta e pide, mi kier a pasa un videoclip chikitu. Sí, sí, sí. Pa Bon, bo, Angel, no lubida. pa bo tuma nota di dje, anto Sí. di mes bo ta sigui borda di mes ku bo. E, e, e ta sluit aan riba loke bo ta bai bisa, Anthony. Ok, ok. Nos tin problema sosial hopi serio na Kòrsou, segun Minister Larmonie Cecilia. Anto e ta Hopi preokupante ora bo mira e plachi aki, anto sin para ketu na kiko realmente e ta nifiká pa bo desaroyo sosial di bo pais. Anto ora bo bai tres'é bèk en vergelijking ku e plachi anterior, bo ta mira ku nos tin un problema sosial hopi serio na Kòrsou. E problema ta mas grandi ku nos ta realisá i por konkluí ku Kòrsou ta e pais mas pober den henter Reino Hulandes. Esaki ta nifiká ku 60.1% di bo poblashon ku ta traha ta gana ménos ku 3000 florin pa luna. E nana mi a transmitié den dòler pa mi por a hasi e komparashon ku e Hermana isla Boneiru ku Aruba i Hulanda i i ora bo ta komprondé dikon bo tin hopi hende ta bandonando Kòrsou asina e pasobra nan ta bai buska un mihó futuro den otro partinan di Reino. Kiko esaki ta bisa nos? Ku si bo wak e sifranan aki 42.1% di bo poblashon ku ta traha ta gana sea sueldo mínimo òf ménos. Anto nos tin ku para ketu yora komo representantenan di pueblo, komo mandatario, kiko realmente nos ta deal kuné tur dia. Nos tin ku papia solamente di understand, nos tin ku papia solamente di kasnan sosial òf nos tin ku wak e problema aki den un konteksto muchu mas profundo, pasobra e ta muchu mas grandi ku nos ta para ketu na dje. Si un hende na Kòrsou ku ta kobra ònderstant ta haña 162 kuarenta pa kinsen pa kinsena ku ta ongeveer 90 dòler, na Boneiru nan ta haña 403. Si nos kue AOV tambe mesun kos, 862. Na Boneiru nan ta haña 1047 dòler. E minimumloon na Kòrsou ta 1853,24 i na Boneiru e ta 1236 dòler. Dus ora nos tin ruman kumsa komprondé ku ora nos a mira ku kasi 1200 hende ta bandoná Kòrsou, si ta nifiká ku nan ta bai buska un mihó futuro djis e kaba di nos aki. Ora bo mira akinan e liñanan aki, kiko ta mustra bo? Ku Kòrsou ta e isla di mas pober den Reino Hulandes. Si bo mira ku per capita nos ta nos den e bounan e liña blou. Kòrsou ku tabata ta esun di mas i ta te ainda esun di mas grandi den e islanan di ex Antillas ku tabata tin tur e para nos bisa e booming awe nos tristu pa bisa ku nos ta esun di mas pober. Wow. Mi Dios. Eh eh. Hombre. Pero um, Nene, kita bo sentimento? Mi, mi, mi te kere ku ta un minister a kai papia ku minister di bienestar Sosial i di Labor. E sifranan ta wak bon ta aña 2018, 2019 i e último ta di aña 2021. Ja. En no tin sifra Actual. actual Ja. actualizá, lokual Makai papia aworat. Pero esun actual no ta mas pió ainda, hermano. Um, korekto, pero ke ta bai ta konstatá ku no ta aktua pa remediá. Ayera ta tin un reunion di um, Staten, anto ayera meinta. Ayer meinta, Grefi, na nòmber di minister, a manda e lei aki ta regla ònderstant na na Kòrsou. Un lei di aña 2008 ku a wòrdu publiká den un LBHAM di aña di februari 7 2012. Anto e denan nos ta mira den e kaso aki kuantu sèn un hende ta gana pa kinsena di ònderstant. Anto ku nos lesa òf skucha bon kiko minister a bisa ku e intenshon òf su intenshon ta pa bai oumentá ònderstant Ku 30%. Bes i sueldo mínimo ku 30%. Segun ami, el a pone un sero di mas. Pasobra den e lei akinanan a papia ku bai oumentá ku yen doló di kabes pasobra a baha e persentahe di winstbelasting i tambe inkomsten ku loonbelasting. Anto a base di esei ònderstant a wòrdu alsá ku 3%. 3%, ok. Pasobra a baha winstbelasting, inkomstenbelasting, a base di esei ta baha ta oumentá ònderstant ku 3%. Ònderstant tin den e kaso aki Mas ku 12 aña sin ku el a wòrdu adaptá òf halsá. Anto, manera minister a papia, e oumento di 3% ku nan ta ta di kuater florin ku 74 sènt, e tabata pa un hende e so e ta gana òf risibí 157 florin ku 66 florin. Anto pa entrante januari 2012 el a bira den kaso aki un oumento di 4,74, 3%. Ora bo multipliká esaki ku 10, signifiká e oumento mester bira di 40 florin ku 74 sènt, etcetera. 10, 10 bia 3 ta 30%, 10 bia 4, 74, 37, 40. Ku den kaso aki ni e rogamentu ku ami a hasi pa oumentá suèldu mínimo na 10 florin pa ora, ta kuantu rogansa mi mester hasi, kuantu pidi mester a pidi pa den kaso finalmente ònderstant wòrdu suèldu mínimo wòrdu oumentá di 962 pa 10 florin ku ta un oumento di 38, 38 sènt. Amo, kiko nos ta papiando di dje, mi ruman? No, mi ta kere no mester stòp di gaña Nos komunidat stòp di gaña penshonadonan ku ta risibiendo un 860 florin bo ta bai oumentá òf bo ta engañá nan bo ta bai oument'é ku 30% ku ta bo konta kont'é bo saka e sòm bo ta gaña un hende ku ta kobra suèldo mínimo di 1864 bo ta gañ'é bo ta oument'é ku 30% bo ta gaña un kopo di ònstand. ku e ta bay gana 30% mas. Den e kaso aki, anto kere mi parlamentonan haña e dokumento aki nayun, nayun hasi uso di e lei aki pa analisá e kon bo ta pidi ònstand, kon ta kita ònstand pa bo, bo por haña asta mas yudansa i tambe den e kaso aki kere mi ku dolor mi kurason mi tin informá komunidat awoki ku hendenan ku no ta mira. Probeer ku ku visualidat nan ònderstant ta wòrdu kitá. M'a manda e informashon aki pa Ministerio di SOAW. Anto den e kaso aki tin mas tipo di abusonan aki ta tuma lugá den e pais aki. Anto kada bia ta sali protestá, anto semper bai tin un gremio ta protehá e gobièrnu pa e tipo di anunsionan aki no bini dilanti. Anto mi ta kere Ta basta di engañá nos, nos komunidat mester bai palabra kla so den mes un rosea e lei di penshun básiko obligatorio ku kada bia ku tin 27 aña kaba ta luchando pa e wòrdu introdusí. Den e kaso aki e ideanan ta bisa ku penshun di bes próksimamente lo no wòrdu oumentá. Anto ta bin un minister sali bisa ki ta bai oumentá penshun di bes ku 30%. Anto mi ta kere ban papia bèrdat e komunidat aki. Anto e notisia ta konsigui kaba. Situashon di pobresa ta hopi hopi deplorabel na na Kòrsou. Den barionan no ta diskutí a kolekta suenan ku a bai. obligatorio òf nan mes a kore bai. Nos ta wak kaba ken ken ta bini, pero mientras tanto nos ta diskutí tin kantidat di kas sin awa, sin koriente. Ki nos tin ku nes? Nos si tin awa, nos si tin koriente. Un blackout di di algun ora nos a bira sapatia, anto ai ban tin hendenan ku nan yunan un por baña, un por kushiná, higiena ta laga deseá, anto nan tira nan un banda, anto un ora ta bin dilanti engañá e tipo di hende akinan. Nos desempleo bou di hubentut, enanan no tin, no ta sostené e proyekto di di lei i kambio di lei di patrimonio. Bo tin ku ba òf hisa, den kaso aki ba e e edat di 21 pa pa 18 pa si e pareu a gana mesun sèn di um, den kaso aki di di um, di lo kestion kaminda e hoben ta gana un sueldo mínimo 25% menos menos di esun ku tin 21 aña. Un diskrepansia hopi grandi. Pa hustisia bo tin ku hasié igual pa e hoben di 18 ten gana igual esun di 21, anto e ora ei bo ta e hobennan ta drenta traha den e kaso aki pa mesun sueldo i tambe pa mesun un trabou. Pero mientras tanto e diskrepansianan akinan, e tipo di abusonan akinan, anto ta tira falta ku e hoben no ke traha. No, paga e hobennan pa nan estudio ku nan a realisá i finalisá, paga nan pa nan drenta den proseso laboral na manera hustu, gana salario hustu, anto bo ta mira kon e sifra bou di bou di hubentut di desempleo lo ba. Awo, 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 Anthony, para na un rato pa mi, paso. Ami no ta comprende mas. Um, nos sociedad, nos ciudadanonan, ta den winterslaap nos ta. Paso, manera bo ta bisa y manera e cifrasnan ta papia, si bo tene gobierno, cu tur respet, uh, uh, shona, ami tin nada personal contra gobierno, ami ta, mi ta traha den e parti social, anto ami ta haña hopi importante, uh, e parti social, e parti djabou di bo pais, ei bo mester cuminsa bou op, cana bin ariba. Anto mi ta puntra mi mes e ora ei, si e, e, nos situacionnan ta agudo asina ei, E señal ei mi ta hañ'é bek for di gobierno. Pasobra kada bes ku bo tende nan, bo a tende nan poko dia. Ayera mes tin señor Sencha ku a bisa ku ekonomia a krese ku 4%. Sorry. Ekonomia a krese ku 4%. Anto mi ta splik'é, mi ta komprendé pasobra turismo ta bayendo bon, e ta hasiendo un bon trabou, si nos mester aseptá. Pero e e siudadano ke mira e e desaroyo den su tayó. Den su saku, riba su mesa. Mientras tantu ku e no ta mir'é, Anthony, mientras tantu ku ta un piga liña mi tin ku kome òf parti den shete, mi ta bai dilanti, abo por bisa mi kuantu ku bo ke ku ekonomia a krese, pero pa mi ekonomia no krese, tòg? Korekto. Korekto. Wak, tin pronóstikonan den presupuesto di aña 2023 ku ekonomia lo krese. Bo por punta, krese pa ken? Pa ken el a krese? En berdad, nos ta mira hopi turista ta bai bin bek, pero e plaka ku turismo ta ta produsí no ta yega e pueblo. Hamber, prijsnan impagabel den supermerkadonan, prijs di kuminda, tur kos subi, awa, koriente, gasolin, ke men Bistimentu, no tin control riba productonan cu ta drenta nos pais. Ta blok dump batatanan cu no hende por come den e pais aki. Nos ta riba un pais di tercer mundo ta dump locual otro parti di mundo no ta acepta. No ta acepta. Nos autoridadnan no ta controla of evita esakinan. Anto e consecuencia ta un cantidad di hende ta bira malo den e pais aki ta bay cay bek den e sistema di e placanan ku tin mester wòrdu usá pa salú di hende nan wòrdu rekuperá. Oh, Anthony, promé ku bo sigui, um, un, un remarke tambe ku nos a, a papia di dje ayera toevallig ta e net awor ku pais ta pasando den un vergrijzing. Nos hendenan ta mirando um, um, e, e porcentahe di hendenan ku tin di riba 60 ta subiendo demas, um, drásticamente. Net awor SB un ta kubri vitamina mas, e kosnan ku e, e grupo e mester. Bon ta e ta un kos tambe ku mester tene kuenta kuné. Sigur ku bo ta papia di un gobièrnu di pueblo pa pueblo. Korekto. Den den e kaso aki tin un señor beleid. ku Minister Koeiman a presentá, e tin tres aña kaba den lachinan di SOA, tres aña kaba nada wòrdu hasi kuné. Bo mester kombiné huntu ku e esun di e verpleegster base di penshun, nan no por kana separá for di otro, esei mi a indiká na na señora Giselle McWilliam, bo no por bin ku un verpleegster base di penshun sin implementá e señor beleid ku ta tene kuenta ku e grandinan. Sigur, sigur. Poko poko, den e kaso aki, ménos trahadó hóben pa kontribuí den fondo di SOB, SOB tambe su fondonan ta bira krap, anto Ta bira krap, mi ta, tambe ta komprendibel. Kuadra. Sigur. Men, Ja. nos por reklamá a base di maneho di ekonomia, Sí. ekonomia mester atraé inversionista, kompanianan, fabrikanan, Krea trabou pa hóbennan ku nan por kontribuí pa esnan manera nos ku ta birando grandi kualke por dia ta bai kuminsá kobra penshun di bes. Pero mientras tantu e grupo grandi di 65 plus ta keda oumentá, anto e hóbennan no ta drenta e proseso laboral. Den e kaso aki lo bai bin mas medida, den e kaso aki lo afektá promé lugá e grandinan. i despues djei lo afektá esnan di a media klase, finalmente e lo bolbe afektá esnan ku ya kaba no tin klase den e pais aki, ta bibando bou di nivel di eksistensia òf den e kaso aki bou di nivel di di pobresa. Anto nos por bek bai bek un ratu bek Angel i Henry, minister a primintí di oumentá ònderstant ku 30%. Na januari 2012 ora a aumenta e e onderstand ku 4 florin ku 74 cent 11 aña pasá. Taben tur kos a subi den 11 aña pasá. Huur di kas, kuminda, koriente, awa, número. E tempu nan e gasto total pa un hende ku biba so ta ta di 658 mil florin. Bo multipliké bou di 2 3 e ta bira 1.8 a mion florin mas mas o menos. E esun kasá ku haña un oumento di 820 8 florin ku 20 sènt e nan E gastunan a bai na 45 miyon florin. Bo multiplik'é tres bia, bo ta bai na kasi pa pa 12 miyon florin. Anto den kaso e gastu total di e lokual a paga na esun soltero i kasá a totalisá na yanüari 700 mil florin. Bo multiplik'é dor di 30, bo ta baña bo den kaso aki ku un presupuesto ku no por karga e Hamas. akinan. Anto un bia mas stòp di gaña nos komunidat. Nos komunidat meresé invershonnan a base di bèrdat i nada mas ku bèrdat. Anto un bia mas stòp di tira den laria ku sifranan ku no por komprobá. Verifiká, si. I tampoko den e kaso aki ta tira nan den laria, anto sifranan bieu. Tambe bo tin ku yama den e kaso aki Registro Sivil, e tin una bo up to date kuantu hende tin awor aki na Kòrsou. Bo tin ku laga Centraal Bureau voor Statistiek no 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 den e kaso aki a un bia den te luna tira un steekproef. No, laga nan drenta nos komunidat a vigilá, studia situashon di nos pais. Nos tin tres universidat den e pais aki, enkargá nan ku tareanan pa bai investigá no nos komunidat, su manera di biba, kon e lucha ke ta hiba tur dia, presentá resolushonnan, ehekutá resolushonnan, pero nos konstatá i no solucioná problemanan, anto bini nos ta bin televishon papia, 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 nos ta biba den un zona konfortabel, anto ki nos tin ku nes a banda ku un grupo ku ya kaba a pèrdè a porvenir, a pèrdè perspektiva i ta nan esnan ku por ta nan ta bai, anto ken ta keda atras? Esnan ku no tin e enseñansa, esnan ku no tin trabou, esnan ku no tin moda di biaha bai eksterior. Anto, aki ratu ku ku permit mi ta bai den detaye kuantu kos a primintí den e programa di gobernashon. Anto te awor aki, te awor aki nada a wòrdu hasi pa salba e situashon. di pais en general. Awor, Nini, promé ku bo bai na e PD, pa loke ta trata e programa di gobernashon, eigenlijk loke bo ke bisa ku pa bo papia di kombatí pobresa, whatever ku bo ke papia di kombatí i drecha, bo tin ku hasi un nulmeting, bo mester sa e situashon ku bo a bin haña. Awor, Ora bo ta papia di mi ta bai regla kiko, mi ta bai sòru pa kiko, pero bo sa eigenlijk kiko bo tin ku bai hasi? Bo sa kuantu sèn ku bai sali bo uiteindelijk? Hasi un estudio pa bo sa ta e di direkshon aki nos tin ku kue, ke men mi ta komprondé bo bo ponensia masha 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 bon. I ayera mes nos ta tin Mariano Heiden den programa. Siman pasá Angelo Virginie, pasobra nos a kuminsá ku un siklo tambe di kue e e periodistanan anto nan no a bai nunca entrevistá Atrás de bril, sí. Nan a binse ka nos. Anto nos ta purba analisá ku nan, no? Pasobra nan tin kon ku bebi hopi aña experiencia, meskos ku bo tambe den ramo polítiko. Awor bo ta puntra bo mes, mi pregunta tabata na Mariano ora ki mi ta siña na bo. Kòrsou awe, dos aña despues ku e gabinete a hura, Abosnan ku ta mas serka di henter e gobernashon, pasobra bosan tambe, bosan tin un frakshon den parlamento. Bosnan abo ni bo por a konstatá algu ku a bai dilanti ku nos por bisa, ah, ok, esaki si a drecha. Bosan, bo por konstatá e koi? No, No, e serio, serio, bon pregunta, bon pregunta. No, bèrdat, e drecha pa algun hende. Sí. Pero pa e pueblo di dia pa dia di Guatemala pa Guatepeor. Akinan nan tin dies aña di red sosial. Dies aña, no, 96. Ku kuater, ku bintitres, ta bintishete aña red sosial ta ta yudando nos pueblo. Ta asesibel den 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 nos pais. Sigur. Korekto. Red sosial tin ku e shete barionan den problema a brenga nan en kalt. A bin ku rekomendashon. Den den gobièrnu ku ami tabata di 2007 pa 2010 a bin ku un estudio di tur bario na Kòrsou di banda riba, banda memei i banda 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 bou. A bin ku rekomendashonnan. Kiko a hasi ku e rekomendashonnan? Nada. Nulmeting, no tin mester di ningun nulmeting mas. Tur resultado di nulmetingnan den pasado ta balido te awe. Stòp di gasta sèn ku nulmeting, e sèn ku de paga e konsultonan òf un famia òf un yegá di bo, us'é pa kombatí òf ehekutá lokual e e inflashonnan den pasado a a rekomendá. Tamen no mester inventá e wil di nobo, den e kaso aki rekomendashonnan ku a wòrdu duná, tuma nan na serio, anto si tin dies rekomendashon ku a wòrdu hasi, si bo si bo ehekutá seis e pueblo ta kontentu ku bo, pero Sigur sigur, sigur sigur. mira ku ora e tin lucha pa dos siman e aña am shen 62 florin ku 40 sènt, Parlamentarionan ta hasi un viahe pa Panama. Den den un viahe nan a haña e sèn di henter un aña i un kobradó di ònderstan. Anto e kos nan ta busnan ku ta komo ku ta ku ta den e pais aki ta ta tuma lugá. Anto ora mi papia algun algun hende sabí òf algun fanátiko sabí ta bisa tempu ku ta den gobièrnu bo no hasi nada. Un bia mas komo diputado mi so mi so komo diputado di infrastruktura i tambe LVV bou mi enkargo i huntu ku FKP kere mi hasi masha hopi kos ku te ainda no tin ningun minister despues di ami ku hasi mas tantu ku ami hasi den periodo di gobernashon. Ami no gusta broma pero mi obranan ta papia pa mi mes. Es ku ke ta kere, es ku ta hacia lus por sigui hacia lus. Den kaso aki, ami ta sigui bai mi kaminda pa duna e pueblo aki un dia oso wowo habri di bèrdat, e kaminda di salbashon pa nan wòrdu liberá pa semper i stòp di kere den hendenan ku ta promé lugá ta wak nan mes, di dos lugá ta wak nan famia, di tres lugá ta wak nan amigunan, di tres òf den último lugá den kaso aki ta wak e pueblo di Kòrsou. Anto ami Mi tata, nos no hasi koi i te awe nos ta biba ku lokual nos traha, nos ta haña. Nunka bòta plaka di e pueblo aki pa enrikisé nos mes. Nos ta kontentu ku sufisiente ku lokual nos ta gana. den a base di trabou den parlamento òf komo ámtenar. E aña aki nos ta bai ku penshun, nos ta keda biba meskos, pero nunka nunka ota plaka di e pueblo aki pa enrikisé nos mes. I ayera den e programa Mariano a bisa nos algu ku Jeremy, nos tur dos su kachete keda kologá. Un mandatario a yega na un wega ayera ta softball ta futbol, mi no ni kora. El a kana yega n'e evento den tur e pobresa Kòrsou aki den un outo di doshe mil eldu. Un mandatario. Sí, Otro, evento di futbol, sí, na banda bou. Otro ta trahando kas di 1.5 miyon florin. Awor te kaminda mi sa den parlamento ni millonario. Den gobierno tampoco. Segun mi no. Bo komene? Awor, aparte di tur loke bo ta bisa i nini i ku tur bo rason bo mi ta dunabe, algun hende bai dilanti, bo ta puntra bo mes unda e sentido di konbibensia ku bo pueblo ku ta pasando doló ta. Bo tin bou di doshe mil eldu no ruman kore ku ne djadumingu aki aya bo no por bai den seno di pobresa ku outo nei kiko bo ke demostra ki bo ke proba anto bo ta den un partido ka kore pa kampaña pa kaba ku pobresa pero aparentemente pobresa i ken esei ta pregunta. Ministerio Publico ta hopi pasivo. Ma ahorita bo ta nini ku det den den auto. Mi ta sabi nan nan lo kue bo ku ku katapila den auto tur bai sera. Sí, correcto. Ne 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 pito kwara am ne casa ku vivo den kinan Chicho Ronquer a publica ku mi casa di di un milyon florin. Eh, dakora. Asina grandi. I te ainda mi ta pagando hipoteek pa pa mi cas. Te ainda. Primer nunca nunca e cas aki a wòrdu traha ku plaka di pueblo. Pero anto bo ta mira un hende ku no tin nada, di repente e tin kos, anto kosnan ku trahando nunka su bida e Lo yega na dje. Anto Ministerio Públiko tambe ta wak ku nan aki, anto mi ta bisa, pakiko ta bira kara e banda? Pakiko? Anto mientras tanto Ministerio Públiko ta bira kara e banda, e tipo ku nan a sigui pasa, Plakanan ku mester yega a komunidat, no tin e komunidat, nan ta bai den saku di otronan, anto e sufrimentu, e pobresa, e hamber ta sigui fiesta den barionan, muchanan nase sin e e alimentashon nesesario, konsekuensha nan no por haña un enseñansa na nivel, awor ke trobe nos tinga tantu plaka Den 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 kaso aki di den digitalisashon di enseñansa, Sue Suecia bisa den kurso di dina aki ta basta kuenti digitalisashon di enseñansa so muchanan ta bira mas analfabeto, anto den kaso aki Suecia obliga su muchanan pa bai tuma enseñansa via buki manera antes nos a haña na skol. Anto akinan no tin 30, 60 miyon. Den digitalisashon di enseñansa a ta konsekuensia di ses di Suesia ku ta un di e paisnan na mundu mas prospero den universidatnan na na mundu. Kimen nan mes a disidí bisa ta basta ku digitalisashon den nan enseñansa anto bai bèk den buki. Anto esei mi ta kere ta brua nos pueblo kada bia. Pero Anthony, Anthony, no brua kos Un tiki si no, paso ami ta kere ku mucha ku hamber por bai sinta um, um, kai computer digitalisá. Anto mi ta kere nos problema ta einan, nos ta gusta bula e stapnan. Nos sa ku ta existi problemanan agudo den kas di famianan. Nos ta un nos ta un kultura uh, di hopi bergwensa tambe, ku nos ta sali bisa gelijk kon nos situashon ta. Anto mi ta bisa, ban pa nos prepara nos muchanan, duna nan e voeding, pa nan por tin e alimento, e forsa. Anto e siguiente stap, en berdad, ban pa digitalisashon, digitalisashon of kambia enseñansa manera bo ke. Pero e base mester ta e pida pan riba mesa. Of no, Korekto, Nini? korekto, pero esei no tin kuminsá bek. Um, kada bia um, e parti sosial ta bin na último lugá. Anto otro bia e ekonomia ku ku presupuesto mester kuadra den den balansa, anto anto a base esei ta kòrta den situashonnan di di sosial. Wak trament di kas. Algu un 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 epidemia bo por yam'é. Kuantu kas ta wòrdu traha aki na Kòrsou? Kuantu? E kantidat di ocho milion di riba lista di espera di Fundashon Kas Popular. No tin plaka pa pa aferkabel tereno. Bo vergunning ta wòrdu duna no na e pueblo, na hendenan ku ku den e kaso aki ta hendenan ku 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 ta bini akinan pa gana sèn, manda sèn afó. Kimen divisa ta bai pa nos pais. Situashonnan finansiero di nos pais ta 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 den e kaso aki ta un kaminda awor den un situashon hopi peligroso ku nos no paga tinu pa wak e desaroyo ku ta tuma lugá den Banko Sentral. Awoki nos ta bai obra awoki pa un beki Florin Kar Kar Karibense. Atrobe invershon den material, anto den e kaso aki no ta invertí den e hende. Yen ta invertí den e hende E pais aki ta bai dilanti i tur hende den e kaso aki ta biba trankil den e pais aki. E hende no traha e sèn bèk, pero si bo no invertí den hende no e sèn ta kaba. Korekto, pero awor den e pais aki ta un grupo chikí tin hopi, anto un grupo grandi grandi no tin nada nada i tur dia tur dia tin ku struggle pa e pan sobreviví riba mesa. Anto esei ta lokual m'a bin ta bringa p'e. Pero un bia mas, un dia e pueblo aki lo comprende ken ta su berdadero Salvadornan. Awor, Anthony, bo sa kiko a keda mi hopi straño? Kisas paso e parti social ta mi baby, pero bo sa ki mi ta straño? Dikon nunka nos no a bin ku un diskushon nashonal riba nivel di parlamento riba pobresa? Nos tur sa durante elekshon kon barionan ta situá, kon tin barionan ku a bira hasta no-go area. Kontrol sosial Casi no ta existi mas. Tur hende ta dun mei, pasobra tur hende ta bezig ta overleef. Centro di barionan ta wòrdu usá nunka mas pa e aktividatnan sosial i kultural pa pa trese koesi, kohesion. Ta sierto gruponan ta kohe e muzikantenan, hür nan pa fiesta pa gana plaka. Ta menti masha hopi kos ku ta bai di robes den nos pais ku ta kontribuí pa hiba e pobresa mas atras. Hunto ku barionan. Dikon nunka no a bini ku algu asina, Anthony? Bon, un bia mas, tur lokual tin ku wòrdu hasi ya kaba ta skibí. Ku e rapòrt di reda sosial, ku e rapòrt di invitashon di barionan. Un bia mas, di banda riba te banda abou. Tur kos ta skibí riba papel, pero no se ta kue nan ehekutá nan. Kada biaha ku no bini di gobièrnu, nos ta ban wak pa invitá un wil di nobo. Anto mensando nos no pensa pa invitá e wil, aya banda esun ku nos ku no ya kaba ta inventá, den e kas aki ta e flat tire. Anto esei mi ta kere ta lokual nos ta pasando den e pais aki ku mester bin un kambio den e asuntu aki. Men, si bo kere hasi kos mesun kos, bo ta haña resultado mesun kos. Bo tin kuminsá hasi kosnan diferente. Pa den e kaso aki bo haña resultadonan diferente. Anthony, bo sa mi tin un pregunta aki, mi ta yama Shell Caso, un pregunta ku mi tambe ta hasi mi mes. Señor Godet por splika kon parlamento ta mira e topikonan aki? E ta den parlamento tòg, mi señor Godet? Nan ta papia riba e topikonan aki den parlamento i kon ta nan reakshon? Kon nos nos representante di pueblonan ta mira e situashon aki? Un bon pregunta. E ta un bon pregunta bèrdat. Um, ayer, ayer um, meinta, e lei di onderstand aki a drenta parlamento, ayer meinta. E reunion ayer tabata riba e tópiko aki. Nan a lera mai e lei, e lei ku ta rigi asuntu di onderstand, bai papia di totalmente otro kos. Anto e lei ki nan ta un lei ku mester wòrdu adaptá, ku ke ku bai e lei aki ta papia di bestuurscollege, Bestuurscollege, kaminda bestuurscollege no ta existi mas for di aña 2010. Men prome kos ku no tin kuminsá hasi pa kambia e lei e lei aki, trese na realidat, anto lokual tambe a a splika den e lei kinanan tin un kantidat di kos ku ta bisa bo ku ku nan no sa mes ken ta koba ònstan, nan konosé e hende pa via di persoonsnummer. Pero nan no sa ku hende akinan tin un desabilidat, manera mi a bisa, a kita onderstand òf a redusí onderstand for di un persona siegu. Anto mi tin e prueba, mi a mand'é pa SOA, anto tin mas di e kasonan akinan ku ta biba òf ta eksistí den den Kòrsou. E mesun hende kinanan ku tin kria su yu, Pasobra su yu hasi 21 aña, e ta pèrdè e lokual e ta daña èkstra pa kuida su yu. Pero awor aki ora bo a ba e onderstand, e tin paga awa, koriente, enseñansa pa pa e yu, anto tambe den e kaso aki e tin dun'é kuminda, anto sobra kosnan e tin sòru pa pa es mes i tambe pa su yu. Ke men kon wèg bo ta mira ku ku no tin un noshon un noshon ki ta pasando den e pais aki, ke men no ta riba un pedestal, anto mester no ta riba pedestal, nos no sa ki ta pasando den e barionan di Kòrsou. Pobresa visibel ya kaba kantidat di hende drumí kanta kaminda, kantidat di hende ku no por kome diariamente ora Prostitushon. aumento. Atei, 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 Angel. Bisa, bisa, Mariano bisa. Puntonan ku nos tin papia akirati riba dje. Mariano bisa un kos, Anto, Anthony, El a bisa un kos, e kos ei mi ta tendé, pero ya nos ta leu, nos por spekulá over dje. Mamanan ku ta pusha yunan yòn pa drenta ku hòmbernan pa pone pan riba mesa. Ke men en feite ta un tipo di prostitushon bendiendo bo yu djis pa bo mantené bo kabes riba awa. Tur Bo ta puyitu, bo tur ta e komprendé puyitu e kos ei? kelanan, tur e puyitu kelanan ta bibando bon awor aki paso ta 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 mucha chikitu tin ku prostituí etcetera etcetera pa famia por kome anto Amo. sa den reino hulandes Amo. en serio E ta e ta um, duru pa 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 spliké anto e ta pasando no sa di situashon anto no ta aktua um, wak kuantu mucha ta pèrdè muchanan menor de edat ta pèrdè dos tres dia bai bai fe kas Ato ato voorbeeld ora anto. kas bèk Un ta puntra nan unda nan ta ta pa bisa pa kuminsá hasi un investigashon pa wak am kiko a pasa den bo ousensia. Anto den e kaso aki nos kuminsá aktua esnan ku ta abusá di e muchanan akinan. Pero e situashon ta ta difísil. No tin entrada den diferente kas di famia. Hopi hende a pèrdè trabou. Esnan mes ku ta gana suèldo mínimo Awor ki pe paga un huur di kas nuebe shen elu, men ora e gana 1600, a soba a soba seis shen, seis shen, shete shen florin, e tin ku paga gasolin, e tin ku kome, e tin ku bisti, e tin ku transporta su mes, e sèn no ta yega, e ta fia sèn, e ta kai den un sikulo ku nunka mas e ta sali for dje. Anthony, Anthony, un voorbeeld, bo sa un un kos ku mi a tende, anto Bo sa, el a bota mi pensa dos bia, anto nos mes ta hou e kos in stand. Ma tene minister bisa un hende, Angel, ku ta hür un kas di fundashon, kas popular. E kas e por ta ta 800 florin, e ta paga si e tabatin un, un entrada normal. E tin un, e tin un onderstand, e ta paga, nos bisa 25 florin of ta 30 florin, gobièrnu ta paga e sobra 700 i pico ei. Bovendien di esei, e ta haña tambe korting of ta su koriente i su awa ta ser pagá. Algu asina ei. Anto kiko kiko ta sosodé? E persona ei, si e sali bai traha den ta e proseso laboral Anthony Godett, bai gana mínimo loon, e ta pèrdè tur e e e e e voorzieningen ei. Ke men ora e tin ku paga e kas kompleto, e tin ku paga e awa, paga e koriente. Anto naturalmente e no ta bai Angel, mi tampoko lo no bai tòg? No, pero den den e kaso aki e lei bieu aki tin ku kambia pa pa evitá lokual pa ta dilanti e lei bieu aki ku ayer a den ta Staten pa esnan ku no ta tene i ta trabou awoki ta rei di parlamento pa traha riba dje. E parti di yu di kas ta un un parti sosial ku ta insen riba presupuesto pa pa kubri esei. E parti di supsidio di awa i elektrisidat ta un mion tin riba presupuesto. Den e kaso aki no ta tur hende ku ta koba ònderstant tampoko ta bini na remarke. Ta ora nan kòrta bo awa òf bo koriente bo ta bai akudí na SOA. E ora ei nan ta intermediá pa bo ku un areo di pago. Pero den e kaso aki no no mester tir'é na nan kara. Si bo ke pa un hende ku bo ònderstant, hink'é den proseso di trabou. Dun'é trabou. Kuantu bia nan gaña nos muchanan bai kurso, a bin proyekto mil hoben na trabou. Pa aña 2022 e mester e mester a bira un realidat. Aña 2023 ni un hoben un aña trabou. Ke men gaña, gaña, gaña nos hubentut anto e Mil baka. Bo gañ'é, e ta rabia, e ta rabia. Mil baka tambe. Pero a ta mil, mil trabou pa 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 hoben. Mi ta kumpra den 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 nan programa di gobernashon. Anto mi ta kere esei parlamentarionan tin bai hasi, mustra e gobièrnu aki bo logronan, esnan ku no a logra, pa nan logra nan òf den e kaso aki bisa nan m'a purba pero mi no a logra, m'a engañá mi komunidat, komunidat atendé ku mi den próksimo elekshon. Anthony, promé ku bo yega na bo punto ei, ki bo ki ta bo opinion riba esaki? Esaki tambe ta un pain, ya mi ya mi usa e palabra. Sí, amo. Lista di espera pa kas pagabel a start for aña 1989 ku Fundashon Kas Popular a ser lantá. Awe na aña 2023 situashon ta mesun kos. Kiko a pasa entre 79 te 2023? Inkreibel, mi amigu. Korekto. Kouchi bolo, kouchi bolo. Danki, Ardit. Si bo wak, si bo wak, si bo wak historia di FKP, anto um, Tur aña ta indica cuanto cas otra. Mi, mi, mi ta recomenda um, esnan cu tin acceso na e informacion akinan. Wak den periodo 99 pa 2001, wak den periodo 2007 pa 2010, cuanto cas um, den caso aki FKP a tra, anto ken ta diputado e temponan, anto mi bisa ewo, ta mi persona, anto ningun, ningun diputado prome òf despues ku a bira minister despues no a traha e kantidat di kas ku a traha. Anto si bo no yega na un mínimo 500 kas pa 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 aña, Aña, sigur, pa traha sigur. Oumentá, oumentá, oumentá. Pasobra si bo traha kas ta un punto pa luna, bo tin hende na e momento aki ku tin 25 asta 30 aña inskribí, Nan no a yega ni sikiera 300 punto ainda, lo kere mi, nan ta bai for di e mundu aki sin mi no ta make paña un dak riba nan kabes. Ke men, a bin ku proyekto Wechi, e den algun hende ku tin barika yen ku si tin nan dak riba nan kabes a boikotea e proyekto. A mi no tera, no? Korekto, barika yen, amigunan, enemigunan di tera. Enemigunan di tera. Bon, bo no tin un gobièrnu ku a para mi tras Pero nan ta nan aliadonan, necesita un diputado, un, un gobierno ku ta tin un full, kaminda mi tin full sosten, den e kaso aki awe, bo ta tin kasnan traha na wechi, na kantidat, anto Hombre. mi ta spera aki lo ba kere mi, ma ta ku hopi amor, ma lucha hopi hopi kontra kontra tempunan pa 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 bin ku am am den kaso aki protestnan pa no traha kas na wechi, ma bari tur e 144 am protestnan a a ku ta tin kontra e proyektonan di hendenan ku ni sikiera ta biba den e área di wechi, hendenan ta biba banda riba òf òf banda abou leu leu for di wechi, ta nan a presentá oposishon, anto esakinan kada bia tin bai un stap un stap, anto a tarda e proseso a kumpra wechi. Wechi ta propiedat di di FKP, anto ami doño di mi lugá no tin gobierno di di kambia e bestemming, anto esei mi a hasi pa Wechi traha kas, pa FKP traha kas na Wechi. Un bia mas ku e boluntat no t'ei, si abo tin bo kas kaba ki mi tin ku nes otronan ku ta bringando pa un dak riba nan kabes, e situashon aki lo perdura pa futuro. Nini, bo sa dis un side step kaba nos ta ban riba e parti go programa di gobernashon. Um, nos a papia di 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 amigunan di tera etcetera etcetera. Dor pone mi kòrda riba e Enemigunan. Sea e enemigunan di tera. Nini, ami bisa bo, um, si ta tin un hende ku mi ta sigui sigur ta bo, bo sa. Kon aparentemente, pasobra mi ta kòrda Nini su palabranan, aparentemente ta laka dishi ku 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 bla bla kesei nan tin ku biba bon, anto hende men tin ku sinta tin ku wak ku e ta hasi. Mi ta kòrda e palabranan. Um, e kos a pone mi kòrda riba EOP. Ken a bin paso mi por imaginá mi ku EOP tabata tin e tabata manera nan ta bisa na hulandes goed bedoeld. E intenshon su tras tabata bon. Pero el a wòrdu mal usá. Un ehèmpel, nos a hasi mal Weli mal, bon bròdi, nos a hasi weli mal multimillonario dor di stroba un proyecto cu ta basta hende, economia la drei, mi ke men zeta, pasobra ta proyecto, un proyecto grandi cu ta ta, nos a strob'é, nos mester a pag'é miyones, segun mi ta 28 miyon cos nos mester a pag'é, anto ata awor aki tog e ta bendiendo mitar di su tereno pa proyecto. Awor Nini, Ken a bin ke EOP ta kon bin bo ta nos tin kuenta e amigunan di tera ta na Kòrsou so nos tin tur tipo motibu pa stroba webu. Kiko a pasa? Kiko ta e kos ku so abo mi sa ku for di kuminsamentu bo tabata mak men e tipo kosnan. Anto ta yega un dia no ku nos tin ku kuminsá menta nòmber dje nan tambe ku ta stroba kos na Kòrsou. Paso nan tur ta kana hasi kana bay bira un bunita, biba den kasnan nèchi etcetera etcetera anto Bebi ku su sinku yunan ku tin mei diesocho mil punto na FKP, un por haña un kas pa su yunan. Paso mañan Dios ke no, e yunan di Bebi no ta lanta sin prospekto, ta den kas di nan nan ta e bula. Pero yu hende no tabata tene kuenta ku e kos ei. Kiko a bai robes ku e kuenta e EOP ei ku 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 abo mes tambe ta ta tin ku hiba luchanan tenas na wechi ku eseinan? Bon, EOP nos wak bon ta um, ta ta un, un bon plan mm. pa bo repartí Kòrsou den, den zona. Den zona, sí, ok. Esei, esei ta algu Kòrsou mester di dje. E intenshon tabata um, pa kada sinku aña evaluá e EOP. 94 EOP a drenta vigor, nunka mas el a wòrdu evaluá. Awor ki den programa di um, gobernashon Minister Cooper a bisa pa aña 2022, esta aña pasá, e lo aktualisá i optimalisá EOP. E no a tuma lugar, pero gracias a den historia, EOP a bin bou di mando di señora Pikeri, e ta diputado e tempo enanan. Anto e tata spiritual, si si no ta ekiboká, ta den kaso aki ta Etienne van der Horst, ku e tempo tabata e hefe di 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 Amdrof. Pero un bia mas tabata un plan bon intenshoná, bo mester parti Kòrsou den den zona, protehá bèrdè, kaminda no por konstruí, etsetera. Anto den kaso aki ta e parlamento no ta resolvou dor di manda yama e minister puntr'é, bon, ta ke a para ku EOP tin tantu aña ku e no wòrdu evaluá? Dikon e no wòrdu evaluá? Anto ki dia ta kuminsá evaluá EOP pa proyektonan ku ta wòrdu strobá i wòrdu desaroyá den e kaso aki wòrdu tuma lugá? Pa nos por bèk un ratu riba mal mal a gana Den den korte gobièrnu gobièrnu tabata paga daño perhuisio miónes na famia mal. Finalmente e kaso a terminá resientemente. E asuntu akinanan ta gobièrnunan di turno a neglishá esaki, ma yega haña un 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 komishon di Oostpunt bou di enkargo di un e tempunan un hefe di domein domeinbeheer M'a tuma over e proyekto, m'a instalá un komishon Oostpunt, m'a trèk e proyekto hopi leu den e kaso aki pa laga e desroyo tuma lugá. Nos a wòrdu saká for di gobièrnu aña 2001. E proyekto a bolbe drumi, m'a bolbe bin na aña 99 komo diputado, m'a bolbe trèk e proyekto, m'a realisá den e kaso aki un vaststellingsovereenkomst ku erven mal. E denan ta pará bon kla ku mal a desaroyá su tereno. Mal tin pone tantu tereno disponibel pa agrikultura, mal tin pone tereno disponibel pa traha kas. Ke men, awor aki ku e kos ta trae lomba ku a regla e asuntu di inkluso e vaststellingsovereenkomst, ta na minister señor Cooper pa tuma over lokual ta e vaststellingsovereenkomst ta ta kontené sigur e parti di traha kas, buska finansiamentu di kompanianan. Señor Cooper a bai Colombia bai wak proyektonan huntu ku FKP na Colombia. Kas prefab ku kosnan, si, si. Kas mester ku ta prefab, pero kas mester. Señor Con a bai den pasado ku mi mes na San Domingo wak proyektonan di traha kas. E desishon di wòrdu tumá pa kasnan wòrdu traha riba e tereno di Oostpunt di famia Mal. E ta reglá pa mi persona den e vaststellingsovereenkomst ku ta regla den e kaso aki Oostpunt. Kimen ta determinashon, boluntat mester tin pa traha kas pa e pueblo, anto tin kas pa wòrdu traha na Oostpunt, tin tereno pa traha kas na Wechi. Wechi. Ah, sigur, sigur. Anthony, bo ta kere a presenta um, bo um, Sí, ban trata e, e, e programa di di gobernashon. gobernashon. Mi ta mi ta benieuwd pa tende. Bon, um, esaki, esaki ta um, e, e capítulo di um, minister president Pisas. Mi, mi, lo mi pas den um, un pon. Señor Pisas a, a primintí ku el lo reforzá um, directie buitenlandse betrekkingen. Esei mester un lugar na aña 2022. Te awe e no reforsá. Falta personal na birou Buitenlandse Betrekkingen. Kaminda ta un un parti importante di bo pais ku mester konektá ku mundu. E tin di haber tambe ku e asuntu di visa. Kaminda Hulanda ta kobra plakanan di visanan pa hende ta bishitá Kòrsou. Den siman enanan Minister Hustisia i tambe Minister Presidente a anunsiá ku nan lo bai atendé e par di visa akinan pa kita e visa pa hendenan for di Repúblika Dominikano. Dominikano, juist. Esaki no ta un asuntu di Kòrsou, ta un asuntu di di Reino. Di Reino, sí no. Den e kurso di e siman aki òf o siman nos lo aserká pa buska informashon i pa kompartí esaki ku pueblo ta kuantu sèn Hulanda gana riba nos kustia am esun di visa, pasobra kada bia un visa wòrdu am ninga, e hende ku a pidi e visa no ta haña su sèn bèk, Hulanda si ta hañ'é, Kòrsou no ta haña nada bèk ku esaki, pero e ta perhudiká si nos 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 pais. Resientemente mi a bai am Repúblika Dominikana, ora i bai avion ta yen, Ora bin avion ta bashí pasobra hendenan no haña den kaso aki visa pa bishita nos nos pais. Señor Pisas a a primintí nation building dor di bini ku un emblema nobo kaminda komunidat por rekonosé su mes, rekonosé den remplaso pa eskudo di Kòrsou. Esei ta na 2021. Si bo no a a kristalisá Un nation building kaminda ta e base, e kurason di un pais pa tur hende tin mesun nishi den mes direkshon, bo por hasi kiko bo ke pero bo no ta logra. Kimen nation building a a frakasá. Um, señor Pisa a primintí un community project pa aña 2022, niun òf nan no haña atenshon di di komunidat te ainda ainda. Señor Pisas, ku ta opperbevelhebber den kaso di kalamidat, a primintí pa ke lo aktualisá e risiko profil. E risiko profil ta pa atendé den e kaso aki tempunan di kalamidat. Esaki ta e risiko profil. Ora mi papia, ami ta papia dokumentá. Mi a lesa dokumentu, tin rekomendashon den esaki, tin rekomendashon di 2017 pa 2022 ku mester wòrdu hasí pa evitá ora kasonan di entre otro blackout ku a tuma lugá dor di Aqualectra no sa ki no tin ku hasi, pero no a hasi nada. Den kaso aki ta bai konstruí un edifisio di 19 miyon florin pa e risiko tin. Pa e den ora tin tipo di kalamidatnan asina aki, ministernan ku bai skonde e den ora tin an protesta di nos pueblo. Esei ta e parti di minister president. Minister president tambe a primintí den e kaso aki di lo habri refineria. El a menshoná hopi periodo, pero den e kaso aki te ainda refineria ta será. 3.000 hende a wòrdu primintí ku nan lo bai bèk den nan ku na nan trabou te awe esei no a realisá. Anto den e kaso aki pa kada minister mi ta duna un punto. Minister Pisas, minister presidente ta hasiendo un bon trabou, su mannan ta mará. Pero den e kaso aki segun ami minister presidente ku ku den e kaso aki tin ku kontrolá su ministernan e bal un shete i mei den e kaso aki komo minister presidente. Nos ta bai over ora pa minister Ornelio Martina ku ta esun di BPD. BPD esaki ta un minister ku bo no tende hopi dje pero el a traha den den silensio. Den silensio si. Ku e parti di di ambtenaar. Minister a a primintí, minister Martina a primintí ku el a bin ku data i de estadística estadístikanan konfiabel lokual nos a papia hoy sifranan ku nos por kere i nos por kere el a primintí esaki na aña 2022 ainda no tin ningun data òf den kaso aki estadístikanan. um, um, konfiabel di kua nos por hasi uso di dje. Um, Minister Martina a primintí un sentrale inkoopbeleid, esei mester resultá na aña 2022, te awoki esei no ta resultado. Kada servisio kumpra produktonan serka tersera, esei Pa ta loko. den e kaso aki ta oumentá e gastunan pa pa gobièrnu. Tambe Minister Martina a primintí huisvesting di overheid. Yen edifisio para pa nada decaí, anto Bestuurscollege met un. Hombre. gobièrnu ta hür serka tersera edifisionan. Akinanan mi por bisa ku señor Martina ta realisá un hopi bon trabou, anto ami ta dun'é un ocho pa su trabounan ku e ta realisá. Nos ta bai awor pa Minister Shalton Hato, Minister di Hustisia. E tambe a primintí algun kos. Den e kaso aki E tambe ta un un minister di hustisia hoben, anto keremi un hoben den e e posicionnan, e ta haciendo un bon trabou como como hoben, so ta un un di e e ministerionan di Mas difícil, mas mas grandi tambe. Correcto, grandi, enton hopi problemático. Sí, sí. Mi kere ku e ta haciendo e trabou um, hopi bon. Anto esei um, den e caso aki el a primintí ku na aña 2022 e lo sòru pa optimalisá Landsrecherche, esei teinda no ta e kaso. Landsrecherche falta personal, e bai esei un kanta di kaso nan investigashon no por terminá. Esei nos ta spera ku den kurso di e aña aki e lo sa na optimalisá i kumpli den e kaso aki ku su promesa hasi den programa di gobernashon. Minister Rato a primintí di lo bin ku un veiligheidsgevoel serka suidadano, suidadania. Awor ku esei no ta e kaso, bo ta safe den bo kas, nan a ataká un kantidat di hendenan di edat avansá, bo ta safe den negoshi, bo ta safe ningun kaminda, ke men Minister Rato tin ku kumpli ku lokual el a primintí, esta di garantisá e seguridat di suidadania. Minister Hato, den un palabra, hopi bon trabou e ta realisa, un hoben, anto mi ta kere e meresé di haña un ocho. Nos ta bai pa Minister Van Heydoorn, Minister di Enseñansa, Kultura, Siensia i Deporte. Aki nan Minister Van Heydoorn a primintí un teater nashonal. Dos aña pasa te awe no tin un definishon na unda e teater nashonal aki ta bini òf ki dia e ta bini pa nos artistanan por presentá nan obranan den teater nashonal. Nos tin bai di links pa rèks, nos tin bai Curaçao Festival Center, nos tin bai WTC pa pa presentá festival di kanto, anto einan falta e teater nashonal. Señor Benedor a primintí toezicht en handhaving riba leerplicht. Un kantidat di mucha no ta bai skol, enton el a primintí esaki pa aña bintidos. Aña 2023 te e momento aki un kantidat di mucha no ta bai skol. Nos tur sa e motibu dikon nan no ta bai skol, kuminda, plaka no ta yega, no tin transpòrt. E no tin ku atendé kada mucha ku ke sin bai skol ta sigur un dropout, anto den e kaso aki e meresé di implementá òf kumpli ku lokual e ta permití Kòrsou den e programa di gobernashon. Señor Panedon ta hasiendo un bon trabou riba tereno deportivo. Nos ke mira e hasi mesun entusiasmo, mesun bon trabou riba tereno di enseñansa. Pa e bon trabou ku señor Panedon ta hasiendo, ami ta dun'é un ocho i mei. Si e komplementá e bon trabou riba tereno di enseñansa, e lo haña un nuebe serka mi persona. Nos ta bai pa, den e kaso aki, señor señor Cooper, mi amigu personal, mas di mi mir'é si Angel i tampoko Henry. Si bo sa mir'é promé ku mi, Yeah, bo. Amanda salud'é, tambe e ta keda mi amigu. Pero ami den kaso aki puesto no no ta kambia mi, mi amigunan nunka mi ta tira nan afó, nan ta keda mi amigu, pase loke pase nan ta keda mi amigu. Mm. Sagrado Señor Cooper. Señor Cooper a primintí di reformá transporte públiko na aña 2022. Ata ata dolo i tete. Korekto, un aña kaba, ainda nada. Ami a laga un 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 reorganisashon di transporte públiko en general di taksi, toerwagen i bus den 2007. Ku e kawon stòf e implement'é, warda resistensia e tempunan kontra di esnan ku a protestá. Pero e tempu mi so den un gobièrnu no haña backing di mi koleganan diputado, nan a doblegá pa preshon, sino awe nos tabatin un transporte públiko reglá i bon organisá i pagabel. I no esei so, esunnan ku entretantu a bira bieu baku penshon lo ta tin un penshon awoki. Korekto, korekto. P'esei no ta bin agrado ora no ta yega na e e parti di e e lei di verplichte basispensioen. Pensioen, Señor sí. Cooper a primintí ku e bin un un audit, un trayekto di audit kategoria unu na 2022. Te ainda nos turismo ta wòrdu perhudiká, si nos no a yega a kategoria un ainda, avionnan di kompania lokal no por viaha pa entre otro Estados Unidos. Señor Cooper lo sa den kaso aki di realisá pa Kòrsou den e aña aki yega na kategoria un. Señor Cooper a a permití di lo kobra kostonan na dañonan kousá na mobilario di kaminda na aña 2022. Esakinan ta ta forsa ka di gobièrnu kaminda ántes DOW tabata kobra a kompania di seguro na nan turno lo kobra outomobilista ku hasi daño na e mobilario di kaminda. Pero den e kaso aki e ta un e ta bira un un mester pa den e kaso aki kuminsá kobra esnan ku hasi daño na mobilario di kaminda. Señor Cooper a a primintí ku e lo bende kasnan di pueblo, kasnan sosial na personanan ku tin mas ku dos aña ta hasi uso di e kasnan akinan. Na balor di un florin. Korekto, nos ta papia, papia, papia. Dos aña a bai kaba den e programa di gobernashon, te ainda ningun kas a wòrdu bendé na e persona akinan ku ta wardando Un den kas aki pa nan por kumpra i bira doño di nan kas. Anto akinan nan palabra di di kordial saludo ta bai na e presidente di e fundashon Hende, señor Adit Marian Mata. Señor Cooper a primintí den programa di gobernashon ku el sa di optimalisá i komersialisá kódigo di pais CW, esei na 2002. Tamen awoki e kódigo di Kòrsou kasi no hende sa. Tur hende sa unda Aruba sta a base di e kódigo, pero te ainda no a komersialisá òf optimalisá e e e kódigo di pais Kòrsou, pais CV. Señor Cooper a a a primintí ku den aña 2022 ku lokual ta papia akinan ta kosnan ku ta pará den programa di gobernashon. Señor Cooper a a a primintí ku el a bai atendé e problemátiko di internet. Koriente a kai, internet a kai, telefòn a kai. Kòrsou ta inkomuniká ku ku mundu. Ta un mester, un obligashon pa atendé ku despues ku a bende UTS, no hende sa kiko a hasi ku e sèn, no hende ta responsabel, Ministerio Públiko ta den un un soño letárgiko i den e kaso aki un blackout, bo telefòn na kas liña bo bo liña fiho ta ta inkomunikabel, bo internet ta kai afó i den e kaso aki señor Cubo tin ku atendé e asuntu aki di internet pa pa nos pueblo. Señor Nini, Cooper tin esaki tambe no? Ku hopi hende ta keda a keda ku ta karga rabia kon e makambanan ke kue Klein Kòrsou prezu. Hasié nan paradijs sin nada. Mi ta kòrda ya señor Cooper tambe a papia protestá bisa ku ora e yega ta sienta nai. Ate potrèt. Korekto, pero no bai esei. Mi mi dubida e pidi ei. Señor Cooper a permití i lo optimalisá EOP na aña 2002. Mi ta kere awor aki e tin chèns pa den kaso aki pa evaluá e sinku añanan ku a transkribí mas ku dos bia pa den kaso aki revisá i optimalisá den kaso aki EOP. Nos bai bèk Klein Kòrsou e asuntunan a sigui avansá i aki por dia mi ta kere nan lo bai bende Klein Kòrsou ku esnan ku ya kaba ta establesé riba e tereno e nan no tin handhaving pa ora pueblo ku a kuen tereno. pa pa traha un bohio, pa pa tin un dak riba su kabes, e nan si ta wòrdu handhaaf, e nan ta basha kas hende abou, anto den kaso aki kaminda tin ku aktua pa pone rèspèt, kaminda pone igualdat pa un i tur, den e kaso aki nan esei no tuma lugá. Tambe señor Cooper esaki no ta pará den e programa di gobernashon, señor Cooper a a primintí ku lo bini un mahestuoso edifisio di konsulado embahada merikano kaminda a bende e tereno na LB Goseraweg unu, awe no ta shete luna di aña, te ainda mi mira kobamentu, mi no mira ningun kompania bin ku ningun produkto òf òf den kaso a kuminsá arma pa e konsulado embahada aki wòrdu konstruí, anto esei mi ta kere señor Cooper meresé di duna atenshon na esaki pa kumpli ku su promesa kaminda el a bini a parlamento i a base di urgensia kaminda asta tin un violashon di leinan establesé den e pais aki i nan tambe Ministerio Públiko a bira kara aya banda i no a aktua, anto den e kaso aki a bende e tereno en kestion ku konsulado merikano i nos ta spera pa un dia, ban spera prome ke aña kaba, pero mi keda vigila e asuntu aki pa finalmente e mahestuoso edifisio ei reis banda di Banko Sentral. Señor Cooper ta resa un un bon trabou, pero e por resa mas mihó trabou, awor ki e ta un shete mei, anto ke siga trabou manera mi konosé señor Cooper e ta e ta e ta bai pa un un ocho, pero e momento aki e tin shete mei. Mi tin mi tin mi tin un un aanvulling tòg ku ami a a volg e feria den tempu di kampaña, ta e famoso Wegenfonds ku el a bisa for di tempan ku lo saka for di algemene middelen pone bek kaminda ta pa asina e por genera sèn pa asfaltá kaya etcetera. Te awe nada di e kos ei. Aki nan nos tin e e Wegenfonds. Ke men no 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 ta kana dokumentá. Dokumentá mi ruman, mi sa mi sa tipo. Aki ta e Wegenfonds kaminda e último informashon ta fechá bintitres di mei 2023 pa shete or i 33 ku diesinko sekondo PM. Nos a saka for di registro di Kámara di Komèrsio ku e e Stichting Wegenfonds Curaçao e ta e ta bibu, e ta drumí si, pero e ta losea. Anto e tin un presidente ku den e kaso aki ta e tin un visepresidente ku den e kaso aki ta Raymond Anthony Florentina, anto e tin un penningmeester ku ta Alfonso de Jesus Trona. Ke men awor aki ta buskando e informashonnan pa den kaso aki nos manda un petishon i ta spera ku nos lo haña koperashon, señor Martinez haña koperashon di di demas partidonan den den parlamento pa nos reviva den e kaso aki e Wegenfonds kaminda ta un fondo ku ami atrobe ku na aña 99 a introdusí esaki. Koleganan e tempunan a bira yalus, envidiá i den e kaso aki a saka nos for e gobièrnu, pero ya kaba e trabou a wòrdu hasí. Kòrsou a kaminda asfaltá, bòshan di bùs, enfin tur kos Kòrsou a haña ku por haña, lokual nan mes a paga pa haña bèk. I den e kaso aki nan ta pagando hopi nan motorrijtuigenbelasting, a kambio nan ta haña yen yen kaminda ku un kantidat di buraku. Anto esei Kòrsou no meresé. Nos ta sigui ora pa Minister di Finansa, señor Silvania. Minister Silvania tin dos pèch. E tin Finansa, e tin GMN. Ta den kaso aki ta dos ministerio hopi pisá, pero te ainda el a hasié bon, pero a largo mi ta kere den e kaso aki ora kosnan bira mas platá, mi ta kere mester nombra sea un minister 100% di finansa òf un minister 100% di GMN. I den e kaso aki e dos ministerionan enanan no por wòrdu kargá dor di un minister. Nos no por krea super minister apesar ke ta hasi un bon un bon trabou. Pero Minister Silvania a permití di krea kondishonnan pa hasi klima di informashon atraktivo, di Invershon. invershon atraktivo, esei na aña 2002, pero esei awor aki tin un red tape, ke men ke ta bai belastingnan ta hopi altu, ke men e e cost of doing business den kaso aki e no ta rendabel, ke men un hende ku invertí den e pais e ke mira pa pèña algu bèk riba su invershon, pero awor aki Koriente altu, awa altu, kos di bida altu, preis di kuminda altu, ke men hopi kos mas ta tin ku wòrdu reglá. Te ainda no tin desishon ABB, OBB, mi ta kere mester baha e OBB bèk. Awor ki el a wòrdu oumentá di sinku bai seis, mi opinion ta ku e mester wòrdu baha atrobe bai 5%, e pueblo ta haña un alivio ora e bai kumpra produkto na supermerkadonan òf den kaso aki ora hendenan bin establesé den e pais aki. Ke men, mi ta kere e parti di di krea kondishonnan favorabel pa invershonistanan e ta na su lugá, pero 2022 a pasa kaba, mi ta spera ku den e aña aki esaki lo wòrdu kristalisá. Señor Javier Silvania a permití un schone en gezonde leefomgeving pa loke ta trata Geerman. Ke men kumpra i bende òf recycle afval. Bende bo shushi. E shushi ku nos ta produsí i dump na landfill, landfill ta yenando, a yega momento awor pa nos kuminsá bende shushi i kumpra shushi, anto hasi negoshi ku e shushi ku nos ta tira afó tur dia na landfill. Palabra ta na Minister Silvania. Minister Silvania a permití komo Minister di Gemen i el a lanta un instituto pa agrikultura, peska i tambe krio di bestia. E tempunan gobierno ta kontinuashon ta esun ku ta prome prome kuné minister Gemen a primiti esaki pero e a kontinuá esaki ke men esei mi ta kere ku mester bin e instituto einan pa kaba pa no forma agrikultornan profeshonal, piskadornan profeshonal i tambe kriador di bestia profeshonal. Tambe Minister Silvania a a primiti di ehekutá un enkuesta nashonal di salú. Si bo no sa ki ta bibando den bo komunidat a base di salú, den e kaso aki bo ta sigui paga plakanan via SCB, anto den e kaso aki un kantidat di hende kana rònt ku malesa, malesanan inkurabel, anto den e kaso aki nan si nan sa, anto esakinan no por wòrdu atendé dor di e instansha konserní. Esaki tambe mi ta yera ta un obligashon, un mester ku mester wòrdu hasí riba un tèrmino kòrtiku, ya kaba un aña pasa, ban spera ku e aña aki el a wòrdu hasí. Minister Geerman a primintí di manehá gastunan di medisina pa medio di kompra konhunto. E Inkoop Centrale tambe na 2002 tin un kompetensia di di produktonan medisinal. Te mester kada un ta bende un produkto karu, anto SB ta paga pa e SB pashèntnan òf kliente, den e kaso aki te ta paga, anto e gastunan ta oumenta. I nan tambe mester bin e Inkoop Centrale pa kompra di medisina. Tambe e parti ku mi ke rekomendá e minister di Gemen e disputa entre spesialistanan ku persona. E guera aki ta un guera di dos olefante. Anto ora dos olefante ta brinkando ku otro, esun ta sufri ta e tera, den e kaso aki e tera ta salú públiko. I e pueblo, kombiná ku e pueblo. En partikular. Ke men, ya kaba nos anto tin ta kere ta wega spesialistanan ta hasi, ora nan a pone nan palabra kaminda nan a bis'é di nan boka ku nan lo bandoná Kòrsou, anto ora nos ta kore kabes di gai pa kore buska spesialista den eksterior, anto nos ta tuma nan aden sin kontrolá nan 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 CV òf nan estudio, Nan nivel, si. En bes di nos haña spesialista, nos ta haña mekániko den e pais aki pa atendé ku salú nos pueblo. Señor Silvania ta hasiendo un bon trabou. E ta e minister mas fotogéniko, e ta e minister mas trahadó den e gabinete. Pa ami e tin un nuebe plus, anto si e den e kaso aki kontinuá riba e rumbo aki, e lo bira den e kaso aki esun ku lo haña na final di e kuater aña di gabinete pisa dos, e lo sa di kumpli e úniko ku lo haña rapòrt di dies den e kaso aki. Awor, Nini, Nini, um, um, algo ku ta mas importante pa un pais. Paso ba bis ba menshoná hoy, pero mi ta haña ku nan ta hasiendo hopi tiki na dje, ta e parti preventivo di e pashèntnan di obesitas, diabétiko, ku nos por bini ku un maneho pa prevení sobrepeso, diabetes, ku tur e kosnan ei. Bo ta haña ku enanan si nos mester kuminsá hasi algu, pasobra bo ta mira ku for di hubentut bin ariba Bo ta mira sobrepeso, muchanan ta bira diabétiko, anto e ta kosta pais hopi plaka. Korekto, e nan no no ta bai na e forma di di kome, kome i bebe salú. Juist. Anto un bia mas, e tin bai konhuntamente ku meño. Juist. Sigur. Kantidat di batata am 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 no apto pa salú di hende ta wòrdu dump na Kòrsou. Kantidat di aros no apto pa salú di hende ta wòrdu dump na Kòrsou. Te men, ku no tin kòntròl di produktonan ku wòrdu dump den nos pais, e konsekuensia ta obesitas, malesa di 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 tur sorto índole. Króniko, malesa króniko, si. Króniko, anto SB tin ku paga, SB lesa komunidat di Kòrsou. Pero tambe parti di outismo tambe ta wòrdu neglishá hopi. Tambe, sigur sigur. Meresé atenshon. Te ainda no tin skol pa muchanan outista den e pais aki. Anto, den e kaso aki nan tambe meresé, meskos ku pensionanan ku ta wòrdu neglishá, nan tambe meresé di haña e atenshon nesesario. Esaki ta e señora ku ta ta e minister promé di di GMN, señor señora Dorothy, pero e tin mas, el a forma parti di e programa di gobernashon. Esaki ta minister di Economia, Sencha, Luisano Sencha. Un bon, un bon caballero. Sali from nowhere, bini politica, ocupa un, un cartera, un ministerio um, grandi y importante aquí. E ta haciendo e, e trabou. E ta logrando riba e área di turismo. Riba e parti di ekonomia, enanan e tin ku grade up, pa den e kaso aki atraé invershonistanan, atraé fábrikanan, pa nos ban kuminsá den e kaso aki tambe stimulá e asuntu di barkunan via di dòkmaskapij, astillero, pa drecha enanan barkunan Enanan e skel di di nos trahadónan lo bini na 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 remarke pa pa gana mas sèn ku nan ta gana awor aki am estando suèldo mínimo. Anto mi ta kere fábrika, kompanianan, estableseinan gana mas ku suèldo mínimo, e e sèn ta sirkulá, e ta yega SB pa su fondonan, anto enanan e wegreizen ta wòrdu am tapá a base di ku no den kaso aki no tin hende pa pa kubri e gasto pa paga e e futuro di e esnan ku 65 aña plus. Señor Stein, um, minister Rizwan Stenche a permití i lo implementá un aserkamentu di red tape. Keremi, gobierno bin, gobierno bai, pero en vez di red carpet, e ta bira kada dia um, un red tape. Awor aki bo ta bringando ku meño, pasobra ora un hende di un negoshi, nan a introdusí un sistema nobo ku kada bia bo kambia doño di negoshi, bo tin bai kore henter e trayekto di bai kada un departamentu pa pidi un pèrmit kaminda ya kaba nan tin informashon riba e e edifisio en kuestion. Awoki tin un kaso di un un permit ta warda pa pa tres siman kaba pa e señor presenta un bouwvergunning ku ya kaba e vergunning loket tin den su poder, ku medio tin den su poder, ku brandweer tin den su poder, ben tur hende tin den su poder, pero pa mustra e poder E poder ku mei na nòmber di minister ta laga un un empresario chikí tres tres siman será kaba, pero aki ratu lo mei atendé esaki pa den kaso e stòp ku e abusonan aki ku ta wòrdu kometé kontra nos komunidat. Bo sa Nini, mi no ta stroba bo mi no sa sigui. E pida aki no mi kier a komenta algu riba dje. Riba mi wall personal, de esaki, tur hende por wak riba mi wall. M'a trese algun kritika, manera mi sa gusta hasi. Pasobra mi ta bisa tanten ku mi ta gaña, mi no tin miedu, mi tin problema. M'a trese nos nos sistema di pensa na Kòrsou, anto m'a kohe tantu hendenan ku ta traha den gobièrnu komo pafó, anto m'a bin ku ehèmpelnan klásiko. Pòst Kantoor, C-Post, su nòmber ta mi kier sa ofisial. Un abusu ta sosodé ku pueblo einan. Post huntu ku duana huntu ta habusá di pueblo. Anto mi a warda, mi ta warda un di nan bin bisa mi algu, anto mi ta publiká tur prueba nini. Mi ta na bo un ehèmpel anto personal. Mi a kumpra un piesa pa mi mama su auto cu na agencia ta costa casi nuebe shen florin. Aki riba Hulanda man e pieza ei original pa 29 euro. Ma yega na e post na Albert Heijn aki, ma paga 33 euro Keriendo ku ora mi pag'é, ma net inskibí pa entrega te na kas. Pero aparentemente no su yega dje leu ainda. Pasobra hasta community boxes a pone pa no bai bakuna ka hende. Bon. Pero a lo menos bo ta tra, bo ta magina bo ku e kos tramite lo kana tòg lié. Enton nada ke tin ku bai tum'é. Tres siman despues bo ta yama Sí, el a yega, pero nos un sak'é ainda. Dos siman despues, ku ya ta bira sinku, bo ta bolbe yama, Nos a sak'é, pero duan no ta kla kuné. Nini, sinku siman. Korekto, korekto. E di seis siman, ora bo bai, bo ta bia mas hende sinta einan rabiá. Paso ni duana, ni pòst no tin purá ku bo kos. Anto e kosnan ki ta pasa, ami no ta kere den den monopolio nini. Ta p'e kosnan aki. Paso mi tabata tin Kurt Belfort den programa siman pasá, ata dos siman pasá, di direkteur di BTTP. Anto el a splika ku eigenlijk e kòntròl ku nan tin riba pòst, nan ta tira spot check, nan ta kiko. Anto tin kombenio ku mas kompania manera Western Union ku DHL tambe por a entregá pòst ku pakete. Pero bou di e kondishon ku nan preis no por ta meskos ku pòst, nan preis mester hopi mas haltu. Ke ben a garantisá bosnan bosan trabou. Na tur despues seis siman mi mama a logra haña e koi. Anto awor ta bin. M'a kumpra e koi 29 euro. Pòst ta haña ku mi, duana ta haña ku mi tin ku paga 69 florin riba dje di invoerrechten. Awor mi ta bisa t'esei lo ta preis. Nini un par di luna despues, mester a bolbe kumpra e mesun piesa, mesun trámite, mesun largu, mesun bo tin ku keda kore bai bin. E biaha aki duana kobra 40. Ke menta ku beis ta tranto. Anto m'a señalá esei, m'a señalá asta banko, Erco Bank, ku si bo bai hasi un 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 fiansa pa bo kumpra un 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 propiedat den Veres òf den Rancho, Orco Bank no ta duna bo fiansa. Pasobra nan ta nan ta finansiá ke men asta ta wòrdu Kòrsou ta wòrdu partí den komuna. Anto bo sa dikon e kos aki ta sinti bo nini? Paso bo tin un pueblo ku ta paga belasting, e pueblo ku ta sufri tur tipo di maltrato a base di su gobernashonnan ku no ta sòru pa su bienestar. Anto e servisionan aki tambe ta yuda hasi bo bida mas difísil. Anto bo ta puntra bo mes, den e aña aki ainda mester tin hende pará den solo na keuringslokaal? Ke men, e loke bo ta konta di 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 permit aki, e no ta keda nada straño, pasobra a lo a lo men, wak ta dos kos tin, òf tin sierto ambtenarnan ku hopi mal ehèmpel, òf simpelmente nan ta bobo, pasobra esei tambe tin. Pasobra ora bo ta bobo, bo por traha. Anto mi ta papia di tur, mi ta papia un par di nan. E ta mas bien un un demostrashon di poder. Sí. Anto, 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 obo kere bo bo perjudica e persona, bo perjudica economia. Economia bo ta perjudica toch? No, anto p'esei bo ta tende despues ku Kòrsou e pais mas pober den Reino, ta pa tipo di aktitudnan akinan, di burokrasia. Di red tape, anto den kaso aki minister di ekonomia tin kuminsá traha pa eliminá e red tape nan aki pa kaba, anto bèrdat hasi e red carpet. So aki ta ku empresario chikí, mi Dios sa kuantu empresario grandi ku a bini kinan pa invertí ku nan proyekto, den kaso aki ta bai bèk pasobra un un kamin di krus i kada kaminda bo kana ta dura seis siman, finalmente bo pasa un aña kanando un un kaminda di krus sin por keda kla. Nini, mi mester a pidi, mi mester a pidi pa mi haña permit pa nogoshi. Ami, m'a nase na Hulanda di mama ku tata yu Kòrsou. Mi bai Kòrsou fe chikí, kuater sinku aña. Sí. Mi mester a pidi un vestigingvergunning paso mi no a nase na Kòrsou. E kon aki ta koi payasonan ta, Nini. No, pero mi ta kere lei, lei tin un kambia. Anto e instrukshon di e minister ku ta esun responsabel tin ku tin ku duna e indikashonnan, e instrukshon na na su empleadonan pa den kaso aki nan bai kuminsá hasi kos riba nan mes, anto e minister karga e e kulpabilidat. Korekto. Minister a a permití ku profeshonalnan den eksterior lo bin establesé akinan pa un desaroyo ekonómiko duradero. 2022 te awe ningun profeshonal a bin akinan pa yuda desaroyá ekonomia. Minister a permití ku lo dirigí pa fasilitá invershonnan den pipeline. Den nòmber sa pipeline, ke men proyektonan ta keda den pipeline, nan ta bin kla pa nan wòrdu realisá. Wak e proyekto di di hipódromo, e ta bin, e ta bin, e ta bin, e ta bin. Komo diputado mi a yub'é asina leu, ta falta solamente un firma Salve gobièrnu, awe tin shete dieseis aña pa e gobièrnu, te awe e proyekto di hipódromo no por realisá. E ta un un proyekto pa krea trabou, esnan ku no por motibu ku ku nan no ta por no a kaba skol, pero nan por stima bes asi, stima kabai, nan por bira entrenador, nan por bira koredor di kabai, pero parse ku no tin un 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 interes Pa kizisa e proyekto aki ku generá miyones di florin pa pueblo di Kòrsou. Dianan kaba e kabaynan tur a bira digital. Korekto, korekto. Minister a primintí ku ku e lo ekspandé produktonan den makutu básiko na 2022. Importadónan a bai kusa kasa ku e minister Minister a skonde, awor ki a bolbe alargá sin ekspandé e makutu básiko, e produktonan den makutu básiko, ku den e kaso aki a kuminsá kontrolá e preisnan. Pa nos kaba awor ki ku repasá, nos ta bai den den e kaso aki Minister Larmonie Cecilia Ludmilla. Masha bon bon persona, masha bon dama, hopi respet p'e, pero e tin um, un tarea hopi um, difícil y grandi riba su lomba ta, ta carga, cu ta e parti social, e parti labor, anto tur cos ta cay riba, riba su, su lomba. Minister a primintí di ehecuta proyecto Mil hoben na trabou na aña 2022. Awe na aña 2023 te ainda ni un hoben aña trabou via di e proyekto Mil Hoben na Trabou. Hobennan ta wardando riba e proyekto di Mil Hobennan pa Trabou. Minister a primintí ku lo implementá e maneho laboral. Esei ta na aña 2022. Te awe no tin ningun implementashon di e maneho laboral. Ad hoc ta funshoná i den e kaso aki meresé di bin un maneho pa tur hende ta atento òf atendé nan mes na e maneho laboral. Minister a permití ku lo revisá leinan leinan di labor, lei di 1952. Esei mester tuma lugá na aña 2022. Te awe nada I tur dia doño trabou ta hasi i deshasí i abusá di e trahadónan ku ta traha serka nan. Mi ta kere am minister a pidi pa reformá fondonan sosial i fasilidatnan na aña 2022, te awe nada. Ke men minister a primintí di kombatí prostitushon bou di hubentut. Pa esaki ku pasa den e programa di gobernashon no tin fecha anunsiá Pa realisá esaki, pero e mester tuma lugá pa den kaso aki protehá nos hóbennan ku ta lanta pa nan no kai den prostitushon. Minister a primintí ku el a traha kas sosial pa aliviá nesesidat di esnan ku ta buska kas. Ainda nada. Minister a primintí di traha un kas pa grandinan den área di Banda Riba, 2022. Ki dia ta kuminsá konstruí e kas di grandinan den área di Banda Riba? A Minister Lama Cecilia ta hasi esfuerso, pero magnitut di pobresa i asuntu sosial i trabou ta hopi kompliká. Pa su esfuerso, su trabou i su kurashi ke ta demostrá, Minister Lama Cecilia ta haña un ocho segun persona pa su trabounan. Ora bo kohe tur e ocho ministernan di e nuebe ministerionan, bo bisa ku e gabinete Pisas dos tin un promedio di ocho, ke men nan hasiendo un bon trabou, pero mi ta kere nan por hasi mas mihó, pero un bia mas e boluntat i determinashon mester tei. Akinan promé ku nos bai un otro parti, den e kaso akinan mi ke mishi kuné e parti di Aqualectra. Esaki ta jaarrekening 2021 di Aqualectra. Nos ta manda pidi jaarrekening di aña 2022, presupuesto di aña 2023 di Aqualectra, te ainda minister no tin ainda e e kon ta bisa e gana pa mand'é pa pa nos partido òf mand'é pa parlamento Parlamento. di Kòrsou. Tur aña tur kuenta anual i presupuesto di kompania anónimo òf esnan ku ta wòrdu finansiá dor di òf supsidiá dor di gobièrnu mester manda nan kuenta anual, mester manda nan plan anual, mester manda nan presupuesto di aña koriente. E no ta pasando. Anto kada bia parlamento manda pidi, anto ora e kompania ke, den e kaso aki e ta mand'é, òf e disidi ken ta mand'é no poko, e ta mand'é ken a pidi grita, pero tòg den e kaso aki bo no ta hañ'é. Aki den nan bo ta mira e gastunan E debenan ku Aqualectra tin ta un kantidat di debe ku Aqualectra tin ku paga. P'esei e usuario tin ku paga tur dia sumanan astronómiko na uso di koriente pa paga ledlampen, 33,000 ledlamp ku a wòrdu instalá òf un parti so ainda mi no ta kere tur 33,000 a wòrdu instalá. A primintí ku esaki lo baha gastunan. Esaki lo a primintí ku ora un paga ta mesora sentral den e kolekta ta mira ku e lus ta pagá. Anto esei a komprobá ku no ta bèrdat. Anto a bini den pasado ku e lusnan riba e kaminda prinsipal ta e koló oraño ku ta spar koriente. A bin un sabí despues, no, na nan lugá mester bin ledlamp. Anto den e kaso aki no tin indikashon mas unda ta am kaminda prinsipal. Ledlamp a kosta sigur 1300 pa tiki pa kada un euro pa kada un di e e lantalnan einan. Anto esei tambe nos por komprobá a base di informashon ku nos a haña ora nos a lesa dokumentonan. También tin kantidat di kosnan ku mester wòrdu hasi den. Anto ora mi reklamá ku nan aki Angel i Henry, pasobra den kaso aki Aqualectra tin kuater miyon florin pa pa duna na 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 medio di komunikashon, nan ta preferá pa no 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 laga pueblo a tuma nota di lokual mi ta reklamá, pasobra nan tin un aña den kaso aki a a yudansa di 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 aviso serka Aqualectra. Ayer nos a papia kos ei. Awor mi ta kere un medio di komunikashon ta respetá su mes, bo ta yuda mi, pero ora bo hasi fout ta den ka ta cuestiona bo, ora bo hasi bon ta premia bo, pero no por asina cu pasobra bo ta haña placa di aviso cerca mi, mi ta tapa bo barbaridadnan cu bo ta consumi, cu bo ta a desplega. Anto awor aki nos a mira e consecuencia di e blackout. Nos a mira esey ta bin, nos a bin ta anuncia, nos a bin ta adviri pueblo. Kaminda tin am konsertonan daña pa aña aña 2020 na aña 10 miyon florin, na aña 2021 na aña 8 miyon florin, men den den un aña na aña 18 miyon florin. Konserto pa kiko? Pa kiko 18 miyon florin pa konserto? Pa konserta kiko? Anto kon akinan kon nan e pueblo mester sa pa reklamá nan, entonces esei mi ta hasi, sea korantnan no publiká nan, mi ta sòru pa nan yega tantu via di entrevista ku Palabra Kla òf den e kaso aki red sosial, pasobra mi ta kere di un òf otro manera pueblo tin mester wòrdu pone na altura di lokual su plaka ta wòrdu usa p'e. Sea, desperdisio, sigur sigur. Korekto, anto akinan tambe bo ta mira e medio di komunikashonnan na aña 2020 aña 2.4 miyon florin, 2.4 miyon florin na public relation, anto el a oumentá na aña 2021 na 3.6 miyon florin. Porque So. E ta usa anto ta kòrta awa, kòrta koriente di un hende, anto ora ora yama bo pa pa den kaso aki pa rekonektá, bo ta bisa mi ku no por, so mester bin un rede pago di 1900 florin, anto e kastigu tin bin. Pero Nini, bo ta puntra bo mes no, Aqualectra, ta ki propaganda tin ku hasi? E mes hasi nada, pasobra e tin kliente de sobra. No, ora e storing ku koriente ta bai tal dia den bo bario, e aviso tin wòrdu pagá. Anto e nan e medio komishon ta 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 keda ketu. So e e tin probechá di e 3.6 a a miyon florin. Nan tin stop, nan tin stop. Awor Nini, un un pregunta, um, so ba ba pasa over gelijk hoor pa Aqualectra. Pero mi ke dan un stap back um, um, pa SOA, señora Larmonie. Wak, um, mi ta kere, mi ta kere ba ba mencioné hopi bon. Mi ta kere, pa ami te post di mas difícil den e gobernashon aki. Pasobra e punto di lansa di nos pais aktualmente ta pobresa, um, um, problemanan sosial, um, um, problemanan riba nivel di labor. Ke men e minister aki, segun ami, el a kuminsá 10-0 achter. Paso e problemanan ta asina agudo den su den su departamento ku ni maske kuantu kandela bo paga, bo ta paga un kandela awe, mañana ta lanta otro kandela, asina bo ta keda keda bai. Bo a komprende? Anto mi ta kere en bèrdat nos problemanan ta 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 lantando kabes hopi pisá. Pero ami tambe ta kere ku e minister, wak ami ta kere ku manera ku Kòrsou ta awaki, bo por pone hasta Rasti Rostelli, hermano. Ento en por solushoná nos problema agudonan. Pasobra nos no sa ku un barí plaka bo mester, anto ku hopi personal pa yuda bo. Bo no ta kere? No, mi, mi, mi ta kere e boluntat. Um, SW ta basta miyon florin riba e presupuesto, e ta un di e, aunke mi no tin e, e, e suma, mm. um, dilanti, pero nan, nan ta bula 100 miyon florin pa aña na, na, Mi ta kere, sigur, sigur, mi tambe ta kere. Begroting, e mm. parti grandi ta bai na, na paga um, understand, mm -hmm. i ayuda social, pero un bia mas, ta e lokual e lei akinanan bo tin biber. E lei di onderstand. Bo tin ku modifik'é, aktualis'é. Anto e ora ei, e hendenan ku bo traha di bèrdat, bo ta krea trabou pa nan. Pero no no manda nan kurso, workshop, anto al final nan no bin den e proseso laboral. Hendenan ku desabilidat, den kaso sin mas No molestia nan manda karta pa nan bisa bo a reduci nan nan onderstand pa nan. So bo no sa ta ken bo ta atende kuné, bo ta atende ku number. No, bo tin kuminsá atende ku hende. Antes sociale zaken tabata bai den bario, bai na e kas di hendenan. No, a bin ku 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 sentro di bario, a bin a bin ku kasnan di bario, anto kada kende ke ta den nan teritorio i no ta bai den e bario pa sa e situashon di e hende. Anto ora bo sa e situashon di e hende, kompañá ku e rekomendashonnan di rede sosial i otro instanshanan, bo ta konopá nan na otro, anto bo ta atendé algun. Pero bo no por atendé tur, pero kuminsá hasi na algun pa e por mira ku mi ta yudando. Pero keda ketu no no ta e opshon. No, no ta un opsi, no, sigur, sigur, sigur. Anto un ratu mas pa e salarionan di Aqualectra, Men tambe ta konan ku nos komunidat mester sa. Aqualectra ta pagando, den e kaso aki, den e kaso aki, na aña 2020, Aqualectra paga 58 miyon florin na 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 salario. Na aña 2021, Aqualectra a paga 63 miyon florin. Na salaris. Na salario. Anto, o boa di kon tambe e, e parti mas grandi bai. A colega tin un. un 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 board di supervishon di di direktornan di un, dos, tres, kuater, sinku hende, sinku hende den e board di supervisory directors, sinku. Nan ta tin um, 302 manager, managing director, total, yuda mi konta, ta shete kaba. Nan tin un management team di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7 ku 7 ta 14 hende pa ku am koriente i awa. 14 management team, board of manager, managing director, anto board of supervisory directors. Esei ta bai den den hende akinan, hende akinan. Anto mi ta kere un kompania asina aki e no tin mag di laga pasa ningun blackout den den nos pais ku tantu kapasidat asina aki di hendenan bon bon studiá. Anto mi ta kere mi opinion señor Jonas a apseptá su responsabilidat. Pa ami pa ami ora tin kulpabel ta tur hende kulpabel òf ningun hende kulpabel. No por tin mester samen uit, samen Samen thuis. thuis. You No know. por sigui ku un 14 hende den e me, den e board of supervisory directors, bo tin managing director, bo tin management team, anto ta un hende so ta karga e, e konsekuensha. Well, zo die bevraag. Sí, sí. Kuater puesto aki na na, na disposishon di Andelouder, minister di um, Ekonomia, anto den kaso aki laga wak kua Den e kaso aki despues di un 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 revishon pa wak ke paso ami no ta kere ku ningun an kompania a bora ningun kabel. So prome bo bora bo tin ku haña un aanlegvergunning serka DOW. Anto den e kaso aki no bin gaña mi ningun historia den e kaso aki ku ta un kompania a bora un kabel anto okashoná un un Anto, un kortsluiting na henter Kòrsou. anto riba tereno privá. Korekto, anto kon aki nan mi ta kere Um, e cuenta di indiana que nan no no tiene grandi ban ban serio. Um, den caso Acción Jonas a a absta su responsabilidad ta masha bon mes. Pero den caso aki ante no pidi pa bin back, no e pidi ningun pa bin back pa No, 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 koe vergüenza. Se siempre se hace. Sí, sí. futuro. Sí. Anto mi mi te kere um, comunidad mester bira mas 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 mundo mas mundo eh, awor que nos den un un, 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 un mentalidad di, di, di miedu. Miedu di papia, os papia tin, tin represalia. Awor ki mo papia kaba, tin kanda di hende yama kende, yama kende, ei, pa ten kuantu punto mo haña na asuntu. Ami a duna e punto, abo di di kuantu punto abo a duna, a base di análisis ku ami a hasi, a base di lokual ami a lesa, abo fanátiko, abo famia, defendé bo área, pero ami tin bisa e pueblo e bèrdat a base di dokumentonan ku ami risibí, e para pretu riba blanku, tur hende por haña esaki den e programa di gobernashon 2020, 2025, ku a bisa ku nos ta bai riba un kaminda pa un mihó bida pa tur hende na Kòrsou. Anto esei no ta logrando, pero e gabinete Pisas dos ta riba un bon kaminda. Na kuminsá ku un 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 falsa start, pero nan a rekuperá den un aña. Pero si asina aki nan por sigui hasi trabou, mi ta kere nan ta bin bèk den e próksimo elekshon. Hopi bon, hopi bon. Um, Anthony, uh, mirando e ora, ku uh, pa nos kasi kwam si 10 de noche kaba, uh, mi quiero atender un tema ku bo, ka pa nos bai sera, te tema di onderlinge regeling, kon abo ta haña e loke ka ser firmá na Hulanda, di kon mi ta puntra abo, pasobra si bo a puntra ami, um, mirando nos problemanan agudo, mi ta haña tòg a firma algu ku ta muchu mas riba nivel polítiko, kuen di tres hòmber blanku ta mi manda, minister BZK, pero bo no ta tende e problemanan di pobresa, infrastruktura, um, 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 transporte públiko, ku ta kosnan ku nos mester a negoshá pa once and for all nos haña e bus. Ki ta bo opinion erover? Bon, um, onderlinge regeling ta um, gepasseerd station. Ora bo tin bai den e uitvoerings um, organisatie, bo tin cumpli ku lokual bo a firma, anto e debe para kaida di kos ku um, lo bes lo, entre otro mishi ku lei di retiro. Sea, den reformanan, no? Ku ta bini, sigur. Sea. Aumentá edat di kobo penshon. Sea. Ke men den den e kaso aki. Duurtetoeslag, duurtetoeslag. Tambe ke men am kosnan vervelend bai tuma lugá, pero mi ta kere. Mester a bai parlamento haña e draagvlak di parlamento promé ku bo firma, anto yoli bo tabata am di dèk. Pero a bai firma, anto bin achteraf parlamento pa informá. Anto awor ki un parlamento keremi, no ta un parlamento ku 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 tin kabei na na djente, kaminda keremi ku den pasado e polítikonan, un George Chu, un Farouk Mitri, un Anthony Godett, Aa i otronan den den parlamento keremi keremi e gobierno akinan lo no ta tin am su mihó oranan di estadia den den fort. Ke men bo trabou di parlamento ta un un trabou serio. Anto bo palabra bai na kada un di e 21 miembronan di parlamento boso a hasi boso trabou. No pasobra bo ta am defende gobierno òf sostené gobierno Den kaso aki bo ta protehá òf vota tur lokual gobièrnu presentá. Lesa bo dokumentunan. Lesa nan anto e ora bo ta komprobá ku gobièrnu a presentá bo kosnan robes anto pasobra bo ta un di e diestresnan bo ta vota siegamente bo tambe ta bira kulpabel ora kosnan bai robes. Tambe un algu robes ta tumando lugá awoki, parlamentarionan ta defendé a ministernan en bes di atendé e e e tres política kaminda kada un tin nan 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 obligashon i i deber pero awor ku nan ta defendé nan ministernan anto den e kaso aki ministernan mes ta keda ketu no ministernan tin un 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 komunikashon un afdeling di komunikashon ku nan ke defendé nan nan asuntunan laga nan bai papia tur djarason e e regeling di di Raad van Minister stipulá ku djarason ora reunion di Raad van Minister kaba mester tin un perskonferensia pa informá a komunidat kiko bo sa a pasa pa esei no ta tuma lugá. Ke men ministernan mester bira mas aksesibel na na prensa na komunidat anto parlamentarionan tin ku hasi nan trabou na un manera ku pueblo ta spera di nan pero un bes mas Sostené gobièrnu, anto no hasi bo trabou, esei mi ta kere no ta e mihó opshon den e kaso aki pa un miembro di parlamento. Ok. Angel, nos sera. Nos ta bai sera. Um, pa kuminsá, manera semper nos ta hasi nos pregunta na e, e uh, invitado. Kon bai e programa? Um, Mas sinti mi um, cómodo den, den, den programa. Ah, ah, mi cada um, programa ku mi, ku mi participa na radio, televisión y den e caso aki via bosan um, programa mi, mi te agradeci. Mi ta prepara mi mes pa um, pa ta den programa. Mi ta bin pa papia ku nan, di pa papia pa No, no, pa no. cuestionar. No, no, Am no. cuestionar bisa unda e solucion ta ta abo mester wak ku ta sigui caminda. Algun na rabia pasobra ba ba bisa nan ku nan a primiti kos ku nan a cumpli no. Cumpli ke kon nan tapa mi boka anto am ta felicita bo. Pero am den caso aki a primiti ku nos ta ban duna nos pueblo Kòrsou un mihó bida. Anto te ainda pueblo Kòrsou no haña e mihó bida. Anto Enkuesta a a a determiná ku e e gobièrnu aki ta igual òf paresido na e Na gobièrnu. e programa anterior, sí, sí, m'a m'a tende, sí. So, Enkuesta di nos Gidi Sanchez, sí. Nan a bisa nos no ta nan, pero a base di e enkuesta di un universidat, esei ta kontrali di lokual nan ta propagá ku nos no ta nan. Pero mi ta kere e diferensia mester wòrdu separá pa e no sigui biba ku nan ta nan. Anto e pueblo ta bisa tantu bali vota P ta meskó. No, tin opshonnan den den polítika. E pueblo mester semper analisá ken ta traha p'e. Keremi, keremi e minister aktual ku lo haña tur voto den próksimo elekshon si e sigui riba e rumbo aki ta señor Javier Silvania. Te ainda e ta trahando, e ta e ta habrí dimas ku nos komunidat kiko ke hasi, hasta ora e baño e ta bisa e pueblo ke lo e baño, anto mi ta kere den den e kaso aki asina un minister mester ta transparente informá komunidat, anto den e kaso aki bo trabou ta wòrdu premiá pa e votadó. Mi ta bisa ku e añanan, e dos añanan ku falta ainda, ku e minister aki lo mantené e kaminda. Ami a bati parlamento ku mester funshoná pa kuestioná e minister akinanan pa pone den parlamento, mi duna informashon na parlamento. Mi ta kere e e e rolnan lo bolto un tiki, pero un bes mas parlamento no ta haciendo su trabou. Mas bia nan nan ta mas afó ku nan ta na Kòrsou, nan ta stimulá ekonomia di otro pais, neglishá ekonomia di Kòrsou ku mester di invershon, mester di divisa, anto no saka divisa bai hiba den eksterior. Anto e kos aki nan mi ta kere mester bira un diskushon públiko, mester para e viahamentunan aki momentáneo, para nan, atendé e problemanan ku ta asotá Kòrsou. Ora situashon normalisá, kontinuá ku biahenan òf den e kaso aki en bes di bai kuater bia un biahe, bo ta bai un bia, pero den e kaso aki no por asina ku bo ta haña un 25,000 dòler na un credit card, anto tin un hende ta gana den e kaso aki pa siman, pa dos siman, 162 florin ku 40 sèn, un Ta kuadra, ta kuadra. Florin, un sueldo mínimo ta 864 florin. E, e discrepancia ta hopi, hopi, hopi grandi, como te kere, um, nan a vota pa bo, duna nan e balor di nan voto, hasi e trabou pa nan, ora nan ta ban, ora nan ta bon, bo ta bon, anto ora bo ta bon, nan ta bon. Pero no bo ta sinti aki ku bo so ta bon, anto nan ta malu i bira pio. Angel, danki. Henry, danki. Esnan ku esnan ku skucha mi danki. Mi sa ku mi no por a satisfasé boso tur. Tin algun am am den kaso aki integrante fanátiko siegu kiko ku e gobièrnu òf e minister a hasi pa nan ta bon. Anto ora a e kuenta wòrdu presentá nos ta yora malai. Paso paso Nini bo sa ki kiko ta bon pa bisa anto si mi ta yama pasobra nos ta ser konsiderá ku nos ta un grupo ku ta kontra gobièrnu ami pober di 25 aña sin vota na Kòrsou Mi ni konosé e personahenan ei. Pero loke mi ta haña, nos mester mira e realidat si. Bo mester mira fe unda, den ki situashon e gobièrnu ke a kai sinta. Bo a komprendé e gobièrnu ke bo bisa a kuminsá vijf nul achter. Paso e gabinete anterior a laga un situashon hopi difísil, ta tin covid, i men ta tin hopi masha aspekto ku ta tin un inhaalslag pa hasi pa bo por bin kana bin. Anto mi amigu despues di dos aña ku nan sinta ku isla sera, barku i fruta bai, tur e kos ta ei, Kòrsou is still standing, nos ta nos ta na bida ketu bai hermano. No, pero mi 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 kere hende um, um, despues di dos aña, bo no por tira falta riba e gobierno promé. Juist, tampoco. Basta, basta ku e historia einan. E historia, yes. E gobierno promé, no. Abo in dos aña sintá, hasi bo trabou ku pueblo manda bo hasi. Hopi bon. Anto esei tin ku hasi. Ah, un dia mas, mas sinti mi bon den e programa. Danki, danki hermano. Meneer semper. Único kos ku mi ta violan na e parti di minister di finanzas, dia si e ke kaba di bira un un politico completo, e tin ku kuminsa grow up, legu mai muchachada di kaminda nan gusta mi so, a kaminda nan ta puntra mi kon a lanta we so, mi ta bai. Dia kambia koi, paso si bo ta minister, bo ta minister di tantu esunnan ku gusta bo komo esunnan ku no gusta bo. Sigur, sigur. Nini, bosnan, abo, Cooper, Cooper tambe mi ta benta su nomber kada rato, minister Cooper. Bosnan, no, mi ta kòrda i awor aki ko ta ñaña, Nini, ban serio, bosan tabata bezig den temporada, no, ku ku politika tabata basta hostil, e tempu ku Kòrsou a kabi parti den dos. Sea bo ta frente ei banda o bo ta par ei banda. Correcto, correcto. Anto, abo tabata bai tur kaminda, bo ta papia ku tur hende. I bo Tur ta sa media, tur media, sigur, sigur. tur media, tur hende, i bo ta sa ken gusta bo, ken no. Pero no ta interesa bo, pasobra ta politico bo ta. Correcto. Anto, Teinda, teinda meskos ke men ami, mi sistema di politica ta, mi ta manda un comunicado pa bo, mi no yama bo. Si e comunicado ta bon, abo yama mi, anto mi ta na bo e entrevista. Anto, kere mi, mi ta bon ku tur medio di comunicacion. Anto, berdad tin caminda ku ta wòrdu tapá, esei tambe ta parti di e wega. Anto, bo ta acepta si no bo me bin ku bo medio di comunicacion. Bo me, bo me medio ora si. Sí, correcto, pero ne ne data di kere mi, mi nada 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 di proba. Mas yo mi top, mas yo mi top den den politica, mi imposible pa ser. Den den caso aki mi mas pa pa recordar esnan ku no sa Anthony Baudet ta e di tres persona den historia di Antillas Kòrsou inkluí ku haña. mas voto personal na Kòrsou. Ta dos hende so, dos persona so. No tin bo record, Nini. Ah. Ta señor ingeniero Don Martina, lider di man ku a pasa haña su enseñansa den fila di Frente Obrero i tambe na dos lugá a doktora Maria Libera Peters. Anto despues a bin mi persona, anto keremi m'a gana tur dos persona, tanto señor Don Martina komo Maria Libera Peters den elekshon liber na Kòrsou. Tamen ora papia di Anthony Godett, bo ta papia di un instituto, di un persona ku a nifiká hopi pa e pais aki, pero un bia mas pa mal informashon di un pueblo ignorante ku no konosa historia ta kondená, ta kondená pa ripití esaki. Palabra di ex presidente di di Merka, anto keremi mi ta bon ku tur hende, pero te momento ku tin pone bo si na Waterpas bin ku insulto personal, anto einan nan ta kita prechi bisa bo lokual tur lokual mi tin bisa bo, anto kon bo ke bo tuma. Anthony Godett, un bia mas un kara, e ta kana un kaminda, e no ta depende di ningun hende, ningun hende, ni minister, ningun hende. Mi a traha mi trabou, mi ta gana mi salario, ke men mi no hòrta plaka di ningun hende. E sèn ku mi tin ta sèn ku ora mi mester mi ta fia na banko òf sèn ku mi a spar na ACU. Pe den kaso aki hòrta sèn di pueblo hamas, hamas i nunka. Anto esei ta a base di señansa di Wilson Papa Godett. Den kaso aki no mishi ku nada di ningun hende, biba ku lokual bo tin, ora bo tin bo tin, ora bo mester bai fia. Anto kere mi te ainda ku a pega bati na porta di banko pa fia mi sèn, den kaso aki nan a fia. Nini, dos pregunta promé ku bo bai kòrtiku. E promé ta, bo tin pensá di bai skibi un buki pasobra ruman ta hopi historia bo tin ku eigenlijk e generashon ku ta lantando aki mester sa di dje. Esei ta un. Manera historianan, tin historianan grandi, tin historianan. Mira aki, mi ta kòrda na radio tur hende ta stand by pa wak ku e pelea entre abo ku Stanley Betrian ta e bira. Bo ne? Mi ta ke benta hopi kos. E di dos, konta ku kem? Kon ta para ku partido kem? Bon, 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 bon pregunta. Um, wak, um, Papa Godett, homber histórico, un héroe nacional, e tok en ta wòrdu balorá. Dos aña kaba, durante 30 di mei, Mi ta pidi pa pone bòchi bèk ku e gobièrnu aktual, gobièrnu Pisas dos, a kita for di e hanchi di Theaterstraat Pietermaaiweg. Un bòchi pone nan pa medio di lei. Papa Godett ta e úniko lider polítiko di Antias ku ta tin dos ambiu miembro di parlamento, Mirna Godett, Anthony Godett. Papa Godett ta e úniko lider polítiko ku tin un yu komo minister president. Ta historianan, anto mi historia, am kere mi Angel e ta interesante pa un dia nos pone programa ku ta en primisia, anto nos ta konta tur lokual tin konta pa saka tur duda for tur hende i lokual ta mi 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 siñansa. So awe hende yama mi bisa mi ku ayer el a bisa na radio. En sa kua skol mi tin, pero mi konta bo e luchanan i mi opleidingnan i mi trayekto, kuantu obstákulo ta tin den mi kaminda. Bo bo kupi ta kohe ke bo bèl kaminda. Mi ta mi ta studiando lei, mi ta den twei pa un eksamen pasobra mi bisa e doño di kasá di un kompania aki na Kòrsou. Ora ami siña bo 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 no ta para E e tentama, anto ora otronan di ku ku di mihó famia den den e pais aki bisa ku nan siña por ta para e e e tentama, anto mi ta den tweede examen, anto perhu perhudiká mi mi tarea. Mi a kuminsá ku beisbòl i Little League, un di e superstarnan den Viajes Alberti di otro banda. Yegando kampionato, e presidente di Little League e tempu bisa mi, Anthony, bo ta muchu grandi kaminda mi tin edat pa hunga di Little League. Mi a stòp di hunga Little League. Mi a stòp di sigui estudio di lei. Ha? E kamindanan ku nan a pone mi kaminda, m'a surpasá nan, m'a yega un bia mas na e di tres hende mas voto personal den historia di Kòrsou. Anto si suku no gaba su mes, salu no ta sirbi. Nan ta bash'é riba webu. Anto Kem ta den gran forma. Michelangelo Martinez ta un gran lider. E ta ña e siñansa tur dia, tur dia. E ta riba e kaminda pa bira un di e grandinan si e sigui tende e konsehonan ke e ta risibí. Anto den e kaso aki e mester yudansa di mas hende. Ami so no por yud'é. E mes ta yuda su mes hopi bon. E tin ku kalentá su kurpa tambe pa si e su falta tambe pasobra asina nos tur a siña. Korekto, korekto, pero e mester awoki di di kader, anto mi ta kere e kadernan einan ora mira su potensial nan lo aserk'é, anto den e próksimo elekshon e lo sa di haña un bon resultado pa e drenta gobièrnu, anto ke plannan ke tin keremi plannan na bienestar di e pueblo Kòrsou ke nan e ora e ehekutá nan lo ta bisa dikon a tarda pa mi depositá mi voto riba Kem riba Michelangelo Lo Martinez pero Kem Lo Martinez tin un futuro briyante su dilanti i te ke mi por mi ta sigui sostené pa den e kaso aki hasié mes grandi ku mi òf mas grandi ku mi persona. Hermano, hopi hopi danki. E flyer aki, ba tuma nota bon di Jesse, no como con el a wòrdu traha, no? Hopi bon, hopi bon. Um, ma aprecié. Pero bon me sa que ven, um, por broma pa pa bosan, bosan me di broma. Pero No, i e mi ta background, bai e e mi ta bai background, kaba di mi ta kaba di edit e kita e kuenta di palabra kla ku entrevista ku mand'é pa bo pa bo tambe tin komo e background, un un rekuerdo. e background ta un background hopi bon. Sí. Tin bia, tin bia mi, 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 mi ta pensa pa hasta um, bin ku idea pa e pèchi ei wòrdu introdusí den, den nos hubentut. E pèchinan no tin nada di aber ku Fidel Castro. No. Un pèchi di a, esei tambe a, a engañá no, nos, nos komunidat e tempu ei. E pèchi ta planifiká e tempunan um, e presidente um, De Gaulle di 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 Francia e tambe tin un pèchi igual asin aki, anto oponentenan a bisa ta komunismo. E pèchinan, e portretnan a bai internashonal, anto ora bo tende di di historiadónan a establesé na Hulanda ku Anthony Godett ta mas peligroso ku Wilson Papa Godett, nan a miedu sin konosé mi den e kaso aki pasobra nan no por gana mi den elekshon liber. A rekuri na Serami kaminda keremi dilanti Dios Todopoderoso, m'a hura ku ami no hasi nada, pero mi mas no stei, no ta rosea, e lucha ta sigui pa un dia e pueblo nifiká ku no ta Barabas, pero den e kaso aki e Salvador di mundu, esun ku ta sali na su defensa. Tur kos Mi bon, libertad. Mi basta. ker agradisí bo, mi ker agradisí bo di mi kurason, semper ku bo tei, bo sa, bo toma ku hopi inhoud. Mi ke men um, kada bes mi ta kere nos siguidónan tambe bo por a mira nan, nan ta sigui e programa ku entusiasmo. Hopi danki. Mi ta kere Angel lo sòrg pa invitá bo un bia mas. Promé ke ayi kaba pa nos bole bisa nos wak kon ta bayendo ku e gabinete, paso ta bon pa nos tene nan skèrpi tambe, hermano. Korekto, awor ku e trabou ta na parlamento pa vigilá nan, e programa aki nan mester bai wòrdu diskutí den den parlamento. Um, den kaso aki ayera minister pa pa klausurá si, minister bisa ku um, pa e ta wak sosten di parlamento pa e 30% di oumento pa onderstand, pensioen bij sueldo mínimo. Mi ta kere e promé reunion ku wòrdu bin ku um, wòrdu yamá ku tin di aber ku sosial. Tin ku òf den begroting proponé proponé pa oumentá ku 30% ònderstant, suèldo mínimo, penshun bes i wak ku e diestresnan ta vota na fabor, manera minister a bisa nan pa nos stòp ku e weganan aki. Basta di engañá nos pueblo, basta di promesnan falso nos pueblo, e momento papia bèrdat ku nos pueblo, bisa e pueblo situashon finansiero di pais A no ta manera no ta spera, pero ku nos kada un a kooperá, nos tin un nivel hopi bon kaminda e repartishon lo yega pa tur hende. Angel, danki. Harry, danki. Abo, Milagro, hermano. danki. Kos bon. Am ta bo pia, dispensá mi, pero mi por yuda. E bèrdat semper, semper dilanti. Anto un bia mas, e bèrdat, e bèrdat i semper e bèrdat. Tur kos bon. Bendishon. Felis anochi. Tur kos bon. Harry, tremendo programa trobe. Mi te bai, mi te bai. Marathon. Tiro mi cara. Sí, pero tremendo. Shonan, mañana yeah. mi dispone esaki a trobe pa bosnan um, una nota DJ. Sintonisá dia 22 di yüni próksimo un tremendo programa riba bo página preferí Entrevista ku esun original. Manera semper nos ta trata tur tema kontroversial, polítiko, sosial, tur ke meta pa yuda bosnan engrandesé boso konosementu. I e biaha nos no ta keda atras, nos a skohe un tema hopi kontroversial ku hopi ta skonde pa papia di dje, papia di dje den skondí. Homoseksualidat den nos komunidat, e ta wòrdu aseptá? Kiko tin ku pasa? Kiko nan ta spera di nos? I komo invitado, señor Mario Kleinmoedig, representante di grupo di homoseksual, i un arduo luchadó, señor Orlando Meulens ku semper ta sali na vanguardia di interes i derechi di homoseksualnan. Ke men sintonisá dia 22 di yüni awor un programa ku niun hende ke trata aki si na entrevista ku den bo programa Palabra Kla. Shonnan, mane boso a mesa mira, um, korda sintonisa mañan. Mañan lo ta hopi interesante. Nos ta ban papia liber mañan. Shonnan, mane mucho nan bay drumi tempran. So mañan nos ta bay ta basta skerpi. Um, manera boso acostumbra, pero biaki nos ta bay ta extra skerpi, boso koki un tema ku mester discuti di forma profundo. Nos mester stop di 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 di, di skonde pa kos ku nos I ora nos no ke papia di un kos pasobra nos ta komprondé, pero hopi bes nos ta pone sintimentu tambe un banda, uh, dilanti na lugá di pone un banda pa nos diskutí sierto kos i yega na entendimentu. Es mas, nos tin mester ni yega na entendimentu, nos tin ku diskutí, pone nos puntonan, tende dje otro un banda, anto nos ta bai di akuerdo pa ta den desakuerdo. Ke men, mañan, Mario Kleinmoeder ku Orlando Meulens den Palabra Kla. Pasa un bon tardi na Kòrsou, un bon anochi. Danki pa boso sintonia.